Thank you, thank you. Cia cop kä 82, so 83 cia ŋuan. Ci yɛn nɛy ti nyi ŋuan. Thank you ko cia ben bä topic dä bä jɛ tok. Yeah, so topic dä dɔŋ cä bullet point cä kɛ lɛl. Cä ŋɛ cä post dä mɛ cä jɛ lɛl. So cä da̱a̱k kɛ gua̱th dä ŋuan. Mi nhiamdiɛn ɛ kui̱ ruac kɛ kui̱ döri kiɛ tribal behavior among each other, kiɛ rɛy South Sudan. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti nyi ŋuan ti naŋ kɛ word mi cuali tribal kiɛ jur naŋ kɛ jɛ rɛy kä ti dɔ̱ŋ cɛ dee cop thi̱n. Mi dɔ̱diɛn, tëëkɛ comment ti ci ben nhial mëëdan tëë nɛy ti lat ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ka ruac kɛ ta̱a̱ ko̱r ɛ tuɔɔkɛ ni kä South Sudan. Kä ɣän Nyapal cɛ jiäk kä nɛy dee la ruac gɔaa kɛ ɣöö mi ci rɔɔdu committee bi ruac thilɛ mi jiäk thi̱n. Aŋot ka̱n i̱ ben dhɔr wut mɛ wut ja̱a̱n mɛ te nɛy kɛɛl ɛni. La ruacɛ kɛ kui̱ unity a ram mi nhɔk ni ɣöö dee na dee kɛ te kɛɛl. Cɛn ruacɛ kɛ kui̱ kä ɣöö jurumɛ kiɛ jurumɛ ɛ tëk dee mi dee thi̱n wänɛ ka̱n i̱ ben gua̱a̱ mɛ mɛ ta̱a̱ thi̱n. Min dɔ̱diɛn cɛ gua̱a̱ ɣöö bi wä jiɛɛn bi wä ruac kɛ nyin community kiɛ bi wä ruac kɛ nyin wec. Kä gua̱a̱n ti thi̱n tëëkɛ mɛth kiɛ tëëkɛ ti jiäk ti tuɔɔk thi̱n. So ti jiäk bikɛ kɔn woc ni gua̱a̱n naan cieŋ thi̱n mi tëëkɛ nɛy ti jiäk ti te around you. Nɛy tɔ̱ni ɛ kɛn bi kɔn lät jɔɔdiɛn ɔ bi rɔɔdu woc rɛydiɛn. Bi kulɛ wä ruac kɛ kui̱ community duŋ Nuäärä kiɛ bi kulɛ wä ruac kɛ kui̱ South Sudan. Kä ɛ carɛ nɔmɔ ɛ jɛn ɛn penä kä ɣöö cɛn ɛ wa̱a̱ bä wä ruac. Ëë te ja̱a̱ŋ ni ëë te Nuääri ni ëë ca na näk wanɛ mɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti te rɛy dhuaar ɛn ta̱a̱ thi̱n ti kua lia̱a̱ di̱i̱t ɛmɛ kua jɛ support ɛ kɛn. So nɛy ɛ tɔ̱ni pua̱nykiɛn ɛ kɛn go̱o̱r ɣöö ba nyuɔ̱th public ɛn ɣöö kɛn ti̱ni kɛn nɛy ti la̱t kɛ ti jiäk ti ciɛn ti ti̱ni kä rɛy dhuaara. I̱ yɔm mi ci kulɛ thuɔ̱k thi̱n bi rɔ kulɛ nyɔk ɛ jiɛɛn bi wä kä community. Bi rɔ wä nyɔk ɛ jiɛɛn bi wä ruac kɛ kui̱ South Sudan. Ɛ carɛ nɔmɔ a la ɣän. Ɛ jɛn ɛn penä ɣöö ben a ruac kä nyɛn South Sudan diaal a la̱a̱t kɛ ti kä Facebook. Ciɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ta̱a̱ kɛɛl kɛ wut ja̱a̱ni. Thilɛ ram mi ŋäc kui̱ cuaadɛ ɣöö tëë kui̱c ɛ niɛn. Kä ta̱a̱ kɛ dämaar mi cuali Lam Lul mi göörä bä nööŋ nhiamdun walɛ bia ben ŋa̱c nɛy ti nyi ŋuan ci kɛn ɛ ŋäc. Ci kɛn ɛ ŋäc ɣöö ram mi täädi. Kä ni wal kɛ nhiam ca̱r a ce̱tkɛ ca̱r nɛɛni tɔ̱tɔ̱. La ŋa̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ram mi ce̱tkɛ ram ɛmɔ lakin cä kulɛ ben ŋa̱c kɛ juak ɛn ɣöö kɛ kɛn nɛy tëë ca lar rɛy Baibol ɛn ɣöö nɛnɛ tëë nɛy ti ba rɔ kum kɛ kärɔɔmni. Ram kɛɛl kä kɛ yɛn nɛy diaal tin ŋääth wut ɛmɛ palɛ ji̱thkun piny. Liɛŋɛ jɛ ɛ gɔaa, liɛŋɛ mɛ latdä. Kɛ ɣöö bä wä in detail. Bia kɛ liŋ ɛ gɔaa. Ɣän kɔnɛ jɛ cä thuɔ̱k. Cɛn ɛ bi cɔl i̱ dämaar. Ŋa̱cɛ jɛ gui̱i̱rɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw kɛ kui̱dä. Duŋdɛ cɛn yɛ bi cop, cɛn yɛ bi luäŋ ɛ cop kɛ talpɔni kɛ ɣän kua̱c ɛ guäär. Mi tëë mi ci nɛy ɛ lat bä la kɔɔp ɛ message tin kɔn inɛy kɛ lat la ka jäkɛ everywhere kä Messenger. Cɛn ɛ bi luäŋ kɛ läni mi ciɛn ɛmɔ cɛn message ni kɔ cɛn kɛ bi kɔɔp ɛ bä kɛ jäkä yɛ. Lakin bä ben kä platform dä gua̱a̱mɛ bä mi tɔt bä lat kɛ kui̱dɛ. Kɛ ɣöö bia kulɛ käär. Yɛn ji̱ $50 tin cɛ bribery kä family cɛ yɛ köök kɛ $50 la bɛ ji̱thkun kɛ ɣöö bia liŋ ɛ gɔaa. Gua̱ni $50 kiɛ gua̱ni ɣöö dee ram mi jiääk mi ce̱tkɛ ram ɛmɛ dee ŋa̱c kä family. Mi dɔ̱diɛn dämaar la ruacɛ rɔ̱ŋ kɛ kui̱ ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ mi tɔt, ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ. Jɛn tëëkä Jubɛ lätdɛ kä Dar Petroleum ni kɛ 2010. Lätdɛ kä Dar Petroleum. Kɛn ɛmɛr jiɛɛn a bɛ wä ko̱o̱r a bɛ wä cuɔ̱ŋ a Nuääri. Kiɛ ni wal bä ni mëë ku Sudan ku na nyieny kɛ Sudan kɛn ɛmɛr wä ko̱o̱r a bɛ wä cuɔ̱ŋ kɛ South Sudanese. A bɛ mun Junub Sudan a bɛ wä tɛr. But it's lucky today kɛ ɣöö ɛ South Sudanese. Yes, thilɛ ram mi dee wä nɛnɛ cɛ dee mi̱th. Dee rɛ mi̱th. Lakin duɔ̱ɔ̱p ɛn cam a yio̱w liɛth Junub Sudan kɛ jɛ ɛ very wrong. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk, ciɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Once kuɛ wen mi cuali ɣöö ja̱a̱ŋ Nuääri kuɛ jɛ use everywhere. Bɛ wä kä ja̱a̱ŋ bɛ kɛ jiö Nuääri kɔk ɛ Nuääri. Ŋot ɛ wëë kä Nuääri jiö kɛ ja̱a̱ŋ. Ni ɛn ko̱r ɛ pay tuɔɔk kä Nasir ɛni. Is a one of ram kɛɛl kä gaat Nasir mi tekɛ yio̱w. A part of that problem. Min tuɔɔk kä Nasir ɛ nak ɛ gaat kɛ jɛ. Mëë tuɔɔk ɛn ɛmɛ kɛn ko̱r rom cä ruac kɛ tha̱a̱ŋ nath within my family. Cä kɛ jiö yɛn nɛmɛ cɛ bi nyɔk ɛ thuɔ̱k ni gaat ɛ nyɔk. La liŋ ni a jɛn thuɔ̱kdɛ, jɛn thuɔ̱kdɛ. Cɛ gaat dee mär thuk ɛ jɛn thuɔ̱kdɛ bɛ cu thuɔ̱k. Bɛ cu thuɔ̱k. Ɛn kɛn ɛ thuɔ̱k ŋäc kɔn ɛ ɣöö cɛ wädi. Kä yɛn pua̱nykun yɛn Nuääri tin kɔn tin te raar kiɛ tin tɛɛr ko̱r ɛn ɣöö tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ wun mi tɛɛr yɛn ɛ. How come bi yɛn nɛy ti te rɛc jɔ? Ti mi̱th tin cam kɛ yio̱w Junubä Sudan kɛ run diaal bi yɛn ka nhök ɣöö bikɛ yɛ bi nöŋ ruaacni ka̱a̱cni. Kä ci kɛn mac kɛn a bikɛ kac raar a bä ɣöö kɛ yɛ. Go̱rɛ jɛ ɣöö bia ji̱th ku lɛp kɛ mi ciɛn ɛmɔ. So wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Lam Lul ɛ one of them. Everything ɛ jɛn ɣöö ja̱a̱ŋ Nuääri. Ci ja̱a̱ŋ tɛnɛ, ci Nuääri tɛnɛ, ci ja̱a̱ŋ tɛnɛ. Why? What is it? Kɛ ɣöö ji̱n mi ji̱n lucky cam mi yio̱o̱ku kɛ bikɛ yio̱w ti ki̱ni dhiec above. Kɛ pay. Min dɔ̱diɛn kɛn yio̱o̱kɛ tin kääpɛ kä ja̱a̱th duŋ Junubä Sudan däkɛ family kɛ jɛ. Däkɛ dhɔra. Yɛn a Gatluak Luel. Manda kɛɛl kɔn a jɛ cikɛ kɔn gaat mään ti gööl. Mi kɔn gaat mään ti gööl dɔ̱ŋ dee lɛ bän wä ba bän abuse ni kɛ gat ciek dɔ̱diɛn. Min dɔ̱diɛn ɛn cä bän dhɔr ja̱a̱ni. Wut ɛmɛ mɛ te nɛy kɛɛl ɛ gaat mani cikɛ thuɔ̱k ɛ jɛn kä ruaadɛ ci duɔth dhɔriɛn ɔ. Gaat mani riwdiɛn näk kɛ Nuääri kä ko̱ri Nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Wut kɛɛl kä rua ɛ jɛn ɛ pay bä näk ɛ jäpäni. Nyiman in guurä ni jɛ nak jɛ kɛ 2013. Mi tëëkɛ luak mi ca cuath Boor. Ca kɛ kɔn dhɔm kä cua kɛ cuath luaak. Kɛn mëë cä bän dhɔriɛn kɛ 2020. Thilɛ ram mi cä mä liŋ. Mi ruac. Okay, good. Ram mi a guam a guecä duundɛ. Okay, I will get you later. Yeah, cä comment du nɛn. Ji̱n ram a dɔ̱diɛn cä ri kɛ ram a lat ɛmɛni, but cɛn bi ruac kɛ kui̱du kɛ you are the one. A ji̱ ram kɛɛl kɛ ji̱ $50. A ji̱ ram kɛɛl kɛ ji̱ $50. Tin ca go̱r ba thuɔ̱k ba lat dhɔr ɛmɛ. A ji̱n one of them cä comment du cä nɛn. Okay, cuŋɛ in trap a lat a duundä. Cuŋɛ in trap at all. Ni mëë cä bän dhɔriɛn. Thilɛ ram mi ci mär wä i̱ ɣän Nuäär. Mëë cä ben ci gua̱a̱thu cɛ dɛl cɛ näk. Mëë cä dap kɛ nyaadä ni luɛth ca yaŋ ca näk ɛ kɛn. Thilɛ ram mi ci mär ruac i̱ Nyapal i̱ Nuäär. But why, my brother, a jɛ ram naan ɛ use riet mi cuali ɣöö ja̱a̱ŋ i̱ Nuääri. Kä jɛn ɛ ram kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn ɛ tekä South Sudan tin cam kɛ yio̱w wec. Wec ɛmɔ tëëkɛ nɛy ti ci ciökiɛn cikɛ töl. Kä thilɛ mi cam kɛnɛ rɛy wec. Kä mëë gua̱r tëëkɛ gua̱r ti ŋuan ti ci gua̱r rɛy Junubä Sudan. Ti leny wut ɛmɔ kɛ gua̱r ka nyuurä ci kɛn lät. So you are lucky enough. Mi ci Kuoth ka̱m yio̱w ti cieŋ yio̱w ti ci dee bä näk ni dhɔrun kɛ kɛ. Ci dee bä näk ni dhɔrun kɛ kɛ di lan ni thuɔ̱k. Kä mi ji̱ ram mi go̱o̱r luäk nath bä di ram kɛl di jɛ la kä mi ki̱n da̱ŋ rɛw dee rɔ lɔ wä yiath piny. Ba tëkdu ɛ jɛn ɣöö ja̱a̱ŋ i̱ Nuääri, ja̱a̱ŋ i̱ Nuääri. Ɛ jɛn i̱ ci lath rɛy tɛɛkɛdu. So yɛn ji̱ Junubä Sudan nɛy ti cië nɛy ti go̱o̱rɛ jɛ bia kɛ guic. Kä ji̱n bä mi tëëkɛ ram mi tɔ dhɔrun mi ce̱tkɛ wut ɛmɛ. Go̱o̱rɛ jɛ wä bia kɛ yiɛc a jɛn manɛ tekɛ malä ni. Kɛ ɣöö nɛy ti mɔ kɔn kɛ wä päl gua̱a̱mɛ nyät kɛn ɣɔw. Cikɛ ben kɛ style ila jalaba lar nɛ näk dämuɔr kɛ sakin mi cɛ nɛn. Näk dämuɔr kɛ sakin mi cɛ nɛn. Ala wä bɛ wä kɛ piny bɛ ji̱ wä gör naak ti kɔ̱kiɛn ti nanan bɛ nyuur cɛ rɛ ciɛ jɛ lɛ duɔrɔ. Kɛ jɛ lɛ duɔrɔ. So behavior mi ciɛ nɔmɔ nɛy ti ciɛ nɛy ɛ tɔ go̱rɛ jɛ wä banɛ kɛ clean up dhori kɔn. Na ba kä la̱a̱c bɛ ni thilɛ ŋä maar mi go̱rɛ kɛ jɛ ɛn kɔn ɛ jɛ ci nɛy thuɔ̱k. Lakin ba bä lɛm ni wäŋkun yɛn nɛy dɛ kɔn in te ni̱n. Tin yɛn wut ɛmɛ i̱ raan luaak Kuɔth. Thilɛ luaak Kuɔth ɛ ciɛtan bä ben thi̱n bäkɛ la̱t yɛ ciɛtan in which way. Okay, bäkɛ la̱t yɛ kɛn diaal thilɛ mi bä päl. Kɛ ɣöö ɛn kɔn ɛ jɛ ci nɛy thuɔ̱k bä ben kä Jubɛ soon, bä ni kä Jubɛ ba la ɣöö kɛ kɔn ji̱ tɛ̈r. Gua bi nɛy rom thi̱n ani whatever go̱o̱r ɛmɔ bi nɛy lɛl thilɛ kamdä mɔ mi go̱o̱r ɛ la̱t kɛ bä kɔn ɛ jɛ. Ji̱ ram ɛ yɔ̱ɔ̱dɛ kä mɔ bi ŋäc jɛ kä yɔ̱ɔ̱. I had enough. I had enough. So nɛy ti cië nɛy ti ri go̱o̱rɛ kɛ ɣöö banɛ kɛ yac raar ni kä family. Banɛ rɔ kulɛ nyɔk jiɛn banɛ wä kä Nuer community. Banɛ rɔ wä nyɔk jiɛn kä Nuer community banɛ wä wä kä South Sudan. Jɛn manɛ tekɛ malɔ. Lakin mi päli mess. Päli jɛ gäkädu. And then biɛ wä go̱o̱r wi̱i̱ ruac kɛ kui̱ wec. Ŋot ɛ thilɛ mi ci luäŋ cäŋ wi̱i̱ ruac kɛ kui̱ wec. Thilɛ mi bi luäŋ ɛ läni thilɛ change kɛ ɣöö problem tëë ni dueelu. Kä ken yɛ luäŋ kɛ ɣöö biɛ rialikä. Kɛn yɛ luäŋ kɛ ɣöö bi yɛ rialikä. A kɛl kä bullet point tëë cä yieth kä piny ɛn ɣöö bä ruac kɛ jɔkdiɛn. Jɛn is working hard ɛn ɣöö bi gaat kä bika gaat ti jiäk. Kɔn dämuɔɔr mi cɛ rɔw lath kamdun yɛn ɛ gua̱n ga̱a̱nku. Thilɛ mal mi la tuɔɔk kä gaat. Kɛ ɣöö gaat zaman ɛn ɛmɛ ŋäc kɔn diaal kɛ. Go̱o̱r kɛn ɣöö mandiɛn kɛnɛ gua̱niɛn. A cieŋ cikɛ da̱k bikɛ tekɛ communication. Kɛ ɣöö cikɛ bi kulɛ welcome dun mi cikɛ gaak kɛ ŋak bikɛ ɣöth kä ŋak walɛ. Mi cikɛ gaak kɛ ŋak run dɔ̱ŋ bikɛ ɣöth kä ŋak run. Lakin ɛn yɛn mi te yɛn ɛ communication la yɛn gaat ɛ luäŋ kɛ ɣöö bia kɛ rialikä. But ci dämaar cɛ cuɔ̱ŋ kamdä. Kɔnɛ gua̱n dhuaarä kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi gaatkä bika gaat ti jiäk, cɛ go̱o̱r bika gaat ti gɔw. Cɛ communication dä cɛ cut off. Jɛn ram mi ci kulɛ wä cuɔ̱ŋ ala man gan. Ti diaal ɛ jɛn kukɛ design. Kä bɛ buny bɛ na bä la ruac mi dɔ̱diɛn mi ci ma jɛn. And then bɛ rɔ nyɔk ɛ ben kui̱ wut ɛmɛ cualɛ Abraham ni. I was very surprised. Mëë kuacɛ observe kɛ ɣän kuanɛ observation ɛ naŋä. Kɛ wut mi bä wuni tin kɔn ta̱a̱ kɛ gaat kɛ kɛ bia kɛ ben kueth kɛ wut mi ka̱n i̱ dap kɛ jɛ. What does that mean? Bɛ rɔ nyɔk i̱ jiɛn bä wä kä wuni ti̱ti̱ bɛ wut ɛmɛ mɛ ka̱n i̱ tɛ gaat kɛ jɛ mɛ kɛ ɣöö ka̱n i̱ dap by that time bɛ wä nyɔk kuänh kɛ kɛ. Ala ɣöö tëë däär ca nɛn. Bä kɛ la̱t yɛ kɛn evidence tin bia ŋa̱c kɛ kɛ kiɛ tin cɛ la̱t kä. So ram mi cie ram ɛmɛ kä community kiɛ kä cäŋ go̱rɛ jɛ ɣöö ba ŋic. Kɛ mi ca bi ŋic bɛ nɛy ŋuan. Oh my God. Ji̱ ram a la yɔ̱ɔ̱dɛ ni please derɛ gɔaa mi ci video dee cɛ jiɛk ɛn tämɛ pa̱ny. Derɛ gɔaa mi di̱t ŋä yɔ̱ɔ̱dɛ kɛ yɔ̱ɔ̱k kɛ cän video bi luäŋ kɛ päl. Ɛ dɔ̱ŋ bä telephone bä wä kam nhial kɛ diɛ jɛ mɛ yɔ̱ɔ̱dɛ mɔ ci ŋä nɛn ta̱a̱ kɛ live. Derɛ gɔaa mi di̱t ŋä yɔ̱ɔ̱dɛ kɛ yɔ̱ɔ̱k dee lɔcdä derɛ tɛth kɛ ji̱. Ɛni thank you. Kɛ tha̱a̱ŋ gua̱n mi ca ji̱ interrupt la gua̱n nan ti thi̱n la jɛ yɛ. So di̱t ŋä päl kɛ math. Di̱t ben yɔ̱ɔ̱k. Min dɔ̱diɛn. Cɛ rɔɔdɛ lath kam ni kɔn ɛ gua̱n ga̱a̱nkä. Ciɛ go̱r ɔ bi nɛy te communication ɛ jɛ ram ci rɔɔdɛ lath thi̱n. Bɛ kac kac kui̱c ɛmɛ, bɛ kac kac kui̱c ɛmɛ. The same style cɛ lät kä nyimaar in di̱i̱t. Ci nyimaar in di̱i̱t cɛ da̱k kä Makal bɛ dan. Cɛ rɔ kɔn lɛl the same thing la rɔ a läth ɛ kam nath. Gua̱nda is very smart. Lakin ca ram mi di̱i̱t jɛn kän a gua̱r. But is a very natural smart man. Very smart. La rɔ kɔn a lɛl a la cuŋ a kɛɛl kɛ gua̱r mi kuɛ duɔ̱ɔ̱r design. Bɛ rɔ kɔn lɛl yɛ cuŋ kɛɛl kɛ gua̱r bɛ design, bɛ design, bɛ design. Yɔ bɛ rɔ pull out. Bɛ nyɔk kui̱c mi bɛ nɛy ti wä jiök cɛn tɛn. The same thing ɛ jɛn wee in yɛrɛ South Sudan kɛ jɛ bɔ. Ɛ jɛn wee in kuɛ ko̱r Nasir bä kuɛ jɛ inside mäni ko̱r ti kɔ̱kiɛn. Ɛ one of them. Bɛ wä cuɔ̱ŋ kui̱c ɛmɛ bɛ nɛy ti wä jiönɛ, bɛ wä cuɔ̱ŋ kui̱c ɛmɛ bɛ nɛy ti wä jiönɛ. Hel yio̱w jiäth ɛ nyin Junub Sudan. Gör kɛ ni nɛy ti jiäk ti ce̱tkɛ nɛy tɔ̱ni. A kɛ nɛy den kɔn in ba yio̱w wä cam kɛ ɣöö ba na yarä kɛn ba na näk. Kä yɛn Nuer community nɛy ti cië nɛy ti kɛ nɛy den go̱o̱r yɛn kɛ. Kä yɛn Yual family min dɔ̱ŋ dee la̱t yɛ walɛ. Yɛn ji̱ gual duaap diaal kɛ ɣöö dɔɔp lotdɛ ni ɣöö ji̱ gual Kuɔth kɛnɛ ji̱ gual Tɛl kɛ la cual kɛ ji̱ gual duaap ɔ. Ci yɛn te thi̱n. Yɛn ji̱ gual Tɛl diaal thilɛ ram mi te thi̱n. Mi wee ben kä yɔa ci gaan nyɛ ka̱t kɛnɛ ji̱ gual rɛɛk ci kɛn te thi̱n. Ɛn ɛ mushkila dee kɔn ɛ lam mi tëë family mi wa ba dee mäth yɔ ba family duŋ ji̱ gual Yuel. Kɔn lam mi cɛ tɛ mi ci nɛ yɛ gak la kɔɔp bɛ message ni kä bɛ kɛ jɛ kä yɛ. Iyɔ mi cä kulɛ ben kɛ cä ŋɔaŋ bi na kulɛ ben kɛ, don't do this. Me, I had enough. I don't want lam in my life. Cä na go̱rɛ itäk kɛ dä. Lakin go̱rɛ ni wä bia lam bia ŋa̱c. Okay. So tribal behavior cä gɔaa wä banɛ practice. Tribal behavior cä gɔaa wä ba practice nɛy dɛ kɔn kua liɛth wec lɛ cam kɛn. Gɔaa wä bi raan nyuur kɛ mal bɛ yio̱k kɛ cam. Cɛ na bi näk kä cɛ yio̱w liɛth cɛ kɛ bi use. Kɛ bɛ family bɛ na ben kɛ 50 dollar. Kɛ bi na cuŋ jɔɔdɛ gua̱a̱n lät ɛ kac thi̱n. Kɛ jɛn mi tëëkɛ mi cia rom la ji̱ a dhɔ̱ŋɛ. Bɛ nɛy diaal bɛ kɛ kɔn wä thol, bɛ kɛ kɔn wä thol, bɛ ji̱ wä lat jɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ. Cäŋ lɛl lɛ ben yɔɔ. Thilɛ mi la thar ben a jiäk la guic kɛ ni ɣöö ji̱ la gua̱n kac ɛmɔ. Kä jɛ la gua̱n kac ɛmɔ puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö mindan ɛn rom yɛn ɛ cɛ jaak ɣɔ̱ latdɛ. Kä mi tëë mi cia lat bä kä cɛ ɣä ŋa̱c i̱ tëëkɛ duer thi̱n. La jɛ wëë ri̱t bɛ look different. Cɛ duer cɛ jɛ nhɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ dui̱r na ni ɛn mi cɛ duer. Kä dämaar cɛ ŋä nyuɔ̱ɔ̱r kiɛ cɛ ŋä yɔɔt ikä cɛ ŋä jiöny ɛ pal ji̱n puɔl ina. Lätdi nɛmɛ gua̱a̱mɛ, lätdi nɛmɛ gua̱a̱mɛ kɛ nɛmɛ gua̱a̱mɛ. Ɛŋu cien duer adä nhɔk ɔ. Kä dämuɔɔr mi ku la wa thol i̱ wec kɛ talifoni. Kiɛ wëë family wëë jɛ jakä ɣöö ba ji̱ tɛ̈ru kɛ kac. Is it a dämuɔɔr? Ciɛ dämuɔɔr. Tëë nɛy ti ŋuan i̱ ca ŋä yɔt ikä i̱ kɛ ɣöö manda te ni nyɛn kɛ pɛth diɔ̱k i̱ payɛ li̱w i̱ cɛn dee ben live. Ni ɛ lam lia̱a̱ manda. Tëëkɛ ti lo̱kä kä jɛ thi̱n. Bäkɛ lat bä today. Kɛ ɣöö ɛn kɔn ɛ jɛ ci nɛy thuɔ̱k cɛn ɛ gɔ̱r ciɛ dämaar. Ɛ mi wëë guer kɛ ji̱ run. Cu guir kɛ jɛ i̱ däman nyɛ pal. Cu guir kɛ jɛ i̱ däman nyɛ pal. Kɛ ram mi work hard ɛn ɣöö bi gaatku bikɛ a useless ni. Ram mi work hard ɛn ɣöö puɔ̱nydu zaatu bi ji̱n a loser in life. Is not a brother. Ciɛ dämuɔɔr. Kä such a people in family go̱o̱rɛ kɛ ɣöö ba kɛ lip bɔw kiɛ ba kɛ la̱t na kɛ ɣöö bi na rɔɔdiɛn niak kɛ kɛ. Okay. Wut i̱ cual i̱ Kuaŋ Palä mi nɛɛŋä jɛ kɛ jɛ ɣöö jɛn ca̱rä kuiyɛ. Kɛ ɣöö duŋ mi pɛlɛ. Dee wut i̱ cual i̱ Lam Lul dee rɛ ŋic. Kɛ ɣöö cɛ pɛl. Cɛ Lam Lul cɛ ŋic kualɛ use. Ko̱r in dee Lam a tɛɛr kɛ kualɛ use ni puɔ̱nydɛ ɛn kɔn ɛ jɛ biɛ kulɛ tɛɛr ɔ. Ku Lam kuëlɛ te piny. Lam gua̱a̱mɛ bɛ Kuaŋ ben kueth. Bɛ rɔ nyɔk luc kä Kuaŋ. Bɛ Kuaŋ wä la̱t ti gɔw wä kɛn ŋuak design kɛɛl. Tin ba tëkdä yar. But my brother, tëkdä ciɛ bi luäŋ kɛ yäri. Ci Kuoth Nhial cɛ waŋdä cɛ lɛp cɛ ciɛ ta̱a̱ndu cɛ nɛn. Ɛn ciŋä bi pɛl i̱ ji̱ raan luaak Kuɔth ɛn i̱ muɔ̱ɔ̱r. Min bä lat yɛ bä yɛn ji̱ luaak Kuɔth. Malec yɛn nɛy diaal tin palɛ kɛ yɛ kɛɛl. Cɛn dhɔl ruaacnikun. Lakin ŋäc kɔnɛ Kuoth Nhial ni nhial ni nhial. Mëë ci Lucifer mëë cɛ duɔɔr tok. I̱ go̱o̱r ɣöö bɛ cär kɛ Kuoth. Ɛn ci ko̱r cɛ tuɔɔk nhial ca Lucifer ca yuɔr piny. Ŋäc kɔn diaal ca gɔ̱r kä Bible. The same thing. Ram mi lɛn mi jiääk. Ciɛ bi päl kɛ ɣöö dämuɔɔr. Ciɛ bi päl kɛ ɣöö dämuɔɔr mi na dhil la lär ɣöö nɛmɛ ɛ evil, ɛ ciɛtan. Lɛp ɛ wäŋkun. Ɛ mi cia wäŋkun bi lɛp bɛ dho̱r ti ŋuan kɛn bɛ kɛ yar. Bɛ dho̱r ti ŋuan kɛn bɛ kɛ yar. Kɛ ɣöö kac tëë piny ba. Kac tëë piny ba, ciɛtan tëë piny ba. Ɛ warning kä yɛn ji̱ $50 ti la köök kɛ $50. Köök mi nhɔk ɛ tëkdun ɛlɔ̱ŋ ram mi käp kɛ ki̱n dhieec. Derɛ raan lät kä mi di̱i̱t di rɔ wä luäŋ. Derɛ ram mi dɔ̱diɛn lät kä mi di̱i̱t derɛ ram mɔ rɔ wä luäŋ. Lakin kɛ ɣöö cɛ go̱r bä yɛn bia rɔ luäŋ bi yɛn ɛ useless ni ti bi kulɛ tɔ piny dɛ ni ciaŋ. Ba kämɛ yɛ 50 ni mi cikɛ di̱t bikɛ 100. Okay? Tribal behavior, my brother, you need to stop. Otherwise, bi pɛr rɛy problem mi kin nɛn kä Junub Sudan. Ca ji̱ ŋa̱c already. Kuaŋ Pal bä mecdu ca ŋa̱c already ɣöö raan cɛ ri̱l ɔ. Ca ŋa̱c ɣöö ɛ rebel. A jɛn a la gɔ̱r Eye Radio la gɔ̱r ti jiäkni against government ba ŋɔa gɔ̱r a walɛ run bikɛ apologize ba ŋɔa nyɔk gɔ̱r bikɛ rɔ nyɔk apologize. Kuaŋ Pal a jɛ ram a naan a ku ji̱ Eye Radio confuse. Ca ŋa̱c already jiamni. So gua̱n gan ŋä mi naŋ a la cɔwdu ca ŋa̱c rickun yɛn da̱a̱ rɛw ka̱n bëë raari. Tribal, tribal. Ja̱a̱ŋ, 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 ja̱a̱ŋ. Kä ta̱a̱ dhɔr ja̱a̱ni. Ni ɛn mëë cä wä kä Nairobi cikɛ ben in ja̱a̱ŋ. Gaat kä cikɛ ben leny kɛn kä bär. Ka̱n cɔw dee com ɛ kɛn. Iŋu wi̱i̱ go̱o̱r Nuäär mi te gaat i̱ di̱t ti cär kɛ nɔmɔ. Thil ram mi ciɛ lar. Kä kɛn ja̱a̱ŋ. Thil ram mi ciɛ lar. Nyakumɛ länyɛ ɣä bär, länyɛ ɣä kɛ dhök. Ca jɛn länyɛ ɣä kɛ bär. Wa lɔk länyɛ ɣä kɛ bär. Ka̱n kɛnɛ nyamalɛ kɛn mä dhɔŋ dee nɛy pa̱a̱r. La kɛn ka jek cäŋ mi cikɛ ben. Aŋu? Diɛɛr kɛ yɛ mɔ. I̱ ja̱a̱ŋ, i̱ Nuäär, i̱ ja̱a̱ŋ, i̱ Nuäär. Aŋu la riɛk ɔ ciɛ ma? Lam aŋu la riɛk ɔ? Bi lɛ jiɛɛn bä bi lɛ räth ni kä ja̱a̱ŋ la cupi ni kä nɛy ti ji̱ pa̱a̱n a nyuɔ̱ɔ̱n ti la cupi ni kä kɛ. Bi ŋä wä lat jɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ. Lam ji̱n jealousy man ti kɛ jealousy mi di̱i̱t. Jealousy min tekɛ ji̱. Ɛ jɛn pek jealousy kä. Raan luaak Kuɔth ɛ ŋiɛc kɛ jɛ kɛ dɛy kɛ. Mi ji̱ ram mi ŋäth Kuoth ŋiɛc kɛ ji̱ kɛ dɛy ku. Ca wä nɛnɛ mi ji̱ raan ŋäth ɛ ti kɛ dɛy. Lakin ji̱n min te wi̱i̱du ɛ ji̱n ram mi ci dhɔm i̱ jɛ la duerɔ. Mi ciɛ nyi muɔɔr inyɛ pal kɛ ɣöö tëëkɛ gaat kɛ wuni da̱a̱n diɔ̱k. Ɛ jɛ la gua̱n dui̱r ɛmɔ mi ba waŋ ɛ Kuoth ɛ jɛn ɛn te wi̱i̱du. Ɛ ji̱n ram mi ci kual ɛ mi ci nyin raan rɔ kual. Ca wä käp kuäl kiɛ cuer mi la nyin naath ɛ kual. Ɛ ji̱n i̱ jɛ la gua̱n dui̱r ɛmɔ kui̱ jiɛ cuer mi smart mi cär kɛ ji̱ bä cuer bä lat. Kui̱ jiɛ i̱ ɛ cuer. Kɛ ɣöö ji̱n ti̱i̱ kɛ tiɛɛl ti̱i̱ kɛ nyi̱r. Ci ram mi dɔ̱diɛn ciɛ gui̱ny mi gɔaa. Ɛ ji̱n rɛy gaan lul wi̱el diaal ɛ ji̱n bia the best. Ciɛ gör tëëkɛ gaat lul wi̱el mi bia the best. Dämuɔɔri cɔwdu ni kuaŋ pal ca ŋa̱c already jiäämni. Ɛ ɣöö jɛ ram naan ɛ ku journalist kuɛ kɛ confuse kä Jinub Sudan. Kɛ ɣöö ɛ rebel raan cerirɔ. Ca ŋa̱c already jiäämni. Mastermind la wut naan tɔ kɔ run mɛ jiök ɛ mɛ ikɔn gak last 2 week. Ŋi̱i̱cɛ mi ciɛ ɣöö South Sudan ni jɛn puɔ̱nydɛ cɛ da̱a̱ minister. Lakin ɣöö South Sudan ɛ jɛn ɛ minister kɛ jɛ mɔni. Kɛ raan mi dämuɔth ɛ rebel. Nyaadu kɛ cɛ nyaadu ɛ rebel. Family dun tëëkɛ rebel i̱ te te rɛydɛ. And then family dun bä tëëkɛ nɛy dɛn kɛ yio̱w na thiaakɛ loc thi̱n. Tëëkɛ nɛy ti kual kɛ yio̱w sundukni. So you are in mess. Kɛnɛ mess ɛnan tëë thi̱n kɛnɛ kɔn clean up. And then tomorrow bä wä cuɔ̱ŋ ɛ ɣän minister duŋ South Sudan. Ɛ ɣän diet kä Nuer community. Messy people like that yɛn society kɛnɛ nɛy ti go̱o̱r yɛn kɛ. Society dee a gua̱a̱di mi palkɛ nɛy ti jiäk ti ciɛ nɛy ti. Ca go̱r ɣöö ba kɛ ŋa̱c i̱ kɛ ta̱a̱ undercover. Ɛŋu la riɛkdun a ciɛ ma, especially yɛn wuni cɛn a bi bap yɛn wuni Nuɛrä diaal tëëkɛ ri̱wdun ti gɔw. Lakin why ɛŋu kua män kua kɛ mess? Ɛŋu yarkɛ män kɛ jɛ mɔni? Nyin män ɛ kɛn wa lat tɔ i̱ wa ca nyin wuni a ca kɛ lat i̱ kɛ wuni. Wurɛ mɛ ruacɛ kui̱dɛ mɛ dap kɛ nɛy kɛɛl. But my brother, stop mi cuali ɣöö ja̱a̱ŋ i̱ Nuääri. La räthi bi com ni kä pa̱a̱n a nyuɔn. Wi̱i̱ ŋä lat jɔ̱ɔ̱r. Mëëdan tëëkɛ luk mi cä kɔn lɛp cur ŋä pɛl i̱ käm ni a number duŋ lawyer du. Mëë i̱ kam number, what happened? Ŋu ci tuɔɔk? Ɛn ci ŋä wä lat jɔ̱ɔ̱r. Kiɛ tëëdi ŋäci tëë ci wä lat. Kä ram mi ku lat ni nyiman jɔ̱ɔ̱r. Yɛn ji̱ gua̱a̱l yuel in kɔ̱kiɛn. Ram mi ku work hard i̱ ɣöö bi tɛk nyiman i̱ bɛ jiääk. Kiɛ bi gaat nyiman i̱ bikɛ jiääk. Ciɛ design mɛn i̱ ɣöö bi gaat kä bikɛ ɣöö dhɔru. Kɛ ɣöö di kulɛ jiääk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi di̱i̱t i̱ ŋäk kueth kɛ jɛ. I̱ cɛn gaat kä cɛn kɛ rɔm tëë ci kulɛ bä raar. Kɛ la̱th gakdan. Nɛy ti ŋa̱th kɛ ji̱, kɛ ji̱ 50 dollar. Kä ɛ useless family, dee cɔl ɛ useless family. Kɛ ɣöö mi ba yɛ bribery, kɛ ɣöö ba thuɔ̱k, bɛ kɛn ca lat cäŋ. What kind of family is that? And then tëë nɛy ti te show, show, we want to lead community, we want to lead church. How can you go and lead church, my uncle or my brother? Kiɛ lead community while your house in mess. Ni yɛn wärä ni ciɛ nɛy rɔ dee yɛn wa cuŋ jɔɔdiɛn luaak Kuɔth kiɛ kä community bikɛ a kua̱r. Kä ci kɛn dhɔriɛn ci kɛn a luäŋ a ruec. Ɛ ɣän inɛ ɣä. Nɛy ti jiäk ti ciën ti ti mi dee kä family dun. Jaŋni kɛ kä ɣöö kɛ ŋa̱ckɛ. Nɛy ti jiäk ti ciën nɛy ti cikɛ rɔ̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ na ruac. Kɛ ɣöö ba devil ba ben practice ba na ben näk kɛ devil mi ci wä ri̱i̱di kɛ wä kɛ kuäärä. Ba inäk kɛn kɛ cietan. Mi ci wä ri̱i̱di ba inäk kɛn kɛ guäär ba inäk na̱a̱k ti na̱a̱n na̱a̱n. Bi raan cuɔ̱ŋ ciɛ jɛn moc ji̱ kɛ riɛk ɔ. Lam. A ji̱n wut mi tekɛ jealousy. Jealousy mɛn thuɔ̱k. Jealousy mɛn ca lat ɛn ɣöö bi na waaŋ kɛ jɛ. Tëëkɛ ji̱. Okay, cɛ thuɔ̱k kɛ duŋ tribal i̱ ja̱a̱ŋ i̱ Nuääri, i̱ ja̱a̱ŋ i̱ Nuääri mi ku yɛn practice. Yɛn ɛ kuaŋ pal. Kuaŋ pal, you see? Ɛn ɣöö ɛn innocent. Ɛn tëk dumɛ yiɛn dhɔru kɛ jɛ. Bi apologize walɛ. Run bi nyɔk lel. A jɛn ci jɔɔcɛ kä ji̱ kä radio, duŋ Eye Radio. Bi journalist bi wi̱diɛn nyuɔn a walɛ bi kɛ ɣöö ji̱ rebel, ji̱ raan cɛ ri̱l ɔ. Bia ti jiäk bia kä gɔ̱r. Ɛ run bia apologize. Ŋa̱ckɛ yɛ ɛ nɛy diaal. Kɛ ɣöö ji̱n kucɛ manage. Okay? So mastermind dun mɛ a kuäär kɛ ɣöö ɛ Junub Sudan, ciɛ ram mi da̱a̱ kuäär. Kɛ ɣöö is a messy man. Kɛ ɣöö ram mi la nɛy di jiäk ɛ jak kɛ ɣöö bɛ te kudɛ kä cɛ kɛ jak kɛ ɣöö bɛ kɛ gɛr. Ɛ ɣöö South Sudan cɛ di a kuäär. Cɛ di a kuäär at all. Mi cä ben kä second bullet point ruac kɛ kui̱ jealousy kä cä wä kɛ mi kua̱ tha̱a̱n ɛ ta̱c. Kɛnɛ destruction kä family. Nɛy ti ji̱ yäärä kä family kiɛ nɛy ti lɛl kɛ ɛ jealousy behavior. Kɛ ŋiɛth mi tɔt. Duŋ dhɔran mi te na kɛ reasoning capacity. Ɛ ciɛ ca ji̱ ŋi̱ny ni wal. Lakin kɛ reasoning capacity dakɛ. Ɛ jɛn ka̱n ŋi̱cɔ. Min bä la̱r i̱ a dhɔl lul puɔ̱nydɛ ca däk ɛ ciɛ ta̱n kɛɛl mi ŋäc kɔn ɛn ɛ wal. Ci Nyaruɔt cɛ li̱w, ci Kee Lul cɛ li̱w, ci Gat Nyibol Lul ca pay näk thiäk ɛn ɛmɛ. Kɛ cɛ ciɛ ta̱n ɛmɔ cɛ wä jek tuäth ɛ dueel. Mëë cɛ lɛl cɛ go̱r ɣöö bɛ dho̱o̱l ɛmɔ bɛ dhil bath lazim. Ciɛ ta̱n ɛmɛ mëë dan nuŋ mi ca lat cäŋ ca jiök ji̱n i̱ ji̱n ciɛ ta̱n inäk ina. Cɛ dee ŋot kɛ näk naath mɛn tämɛ. Kɛɛt kɛnɛ Nyaruɔt, Kɛɛt I think is already 30 years. Nyaruɔt is nearly 30 years lia̱a̱dɛ nyam mi li̱w mi ka̱m kɛ ni jɛ raar. Cuɛ raan lɔcdɛ yum muɔ̱n. Mäni mëë a naŋ kä Katum juecdɛ ca jek mäni mëë cɛ wä li̱w cɛ wä muun ɛmɛ. Ciɛ ta̱n ɛmɛ duŋ mi ca kilini wal ca jiök i̱ ji̱n inäk ina. A ji̱n ciɛ ta̱n. Ciɛ ta̱n la a jiök kɛ ji̱n ciɛ ta̱n ji̱ Kuɔth kiɛ tëëdi. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ dual lakin ciɛ ta̱n mi a tuɔɔk. Ca jiök i̱ ji̱n ciɛ ta̱n. La na thukɛ. La na thukɛ. Ciɛ ta̱n ɛmɔ ɛ nyier diaal yɛ kɛ piɛn ɣöö bikɛ nyuur ciɛn ikiɛn. Kɛ ɣöö thilɛ ram i̱ ciɛ face. Latkɛ ni yɛ kurkur, latkɛ ni jɛ ro̱ŋ ro̱ŋ. And there the ciɛ ta̱n number 2 ɛ ji̱n. Bä ben kä how ɛ ji̱n ciɛ ta̱n. Jealousy du jɛnɛ ɛn cä nyan nɛ ran cɛ nööŋ cɛ ben gɔ̱a̱r. Nyakim ci gua̱n jiö naŋɛ. Nyamɛ ba wut kä kɛ nɛ ran tëë nyier da̱ŋ ŋuan kärɔ̱diɛn nyier da̱ŋ dhieec. Ɛ kɛn din cɛ dap. Nyamɛ mëë cɛ nööŋ duel gɔ̱rä. Nyi riɛw ɣöö ɣän ci nyamɛ nööŋ duel gɔ̱rä mɔ. Kɛ jɛn nyamɛn ci gua̱r kä nyier nɛ ran. Ci ŋu lɛl, ci ŋu lɛl lam. Mëë ci nyamä tekɛ juey. Ɛ jɛn ji̱ ram ɛ cu ji̱ dhuaaran diaal kɔn jiök inɛnɛ i̱ juey ɛ tekɛ nyamɔ i̱ juey gua̱n jiäkni. Cu riɛ mɛn cin mäni ciön nyaal i̱ nyamɔ cikɛ wäkä Mombasa kɛnɛ nyaa nɛ ran. I̱ jɛn juey in te puɔ̱ny nyaa nɛ ran. Nyaa nɛ ran thilɛ ciɛ ta̱n cɛ wä thi̱n. Ɛ ji̱n näk nyaa nɛ ran ɛ kɛ ɣöö ciɛ go̱r ba lar i̱ nyamɛ gɔ̱r ɛ nyɛ pal. Nyaa nɛ ran jan duel mɛn tämɛ. What kind of jealousy is that? What kind of jealousy is that, my brother? Mi dee diɛn ci nyɔk leni te kɔn kɛ dämanan mi cuali cu diɛɛr. Cu diɛɛr tëë ro̱l bunyni. Te kɔn kä Sudan. Mi ci ro̱l cɛ dagani. Ci guanan cɛ wä ro̱l bunyni. Ca cu diɛɛr wä jek ro̱l bunyni. Cu diɛɛr yɛ kuɛn kɛ ciek, cu diɛɛr tëëkɛ la̱t mi tɔt kä Gambɛlɛ. Ji̱ dhuaaran diaal nyuur kɛn thi̱n lɔt cu diɛɛr. Ciɛ cu diɛɛr nyuur ɛ gua̱nan moc jɛ kɛ kuän. Ɛŋu ci lɛl ɔ lam? Ɛn i̱ ci ciɛ ta̱a̱n du use. Mëë ci la̱t cu diɛɛr cɛ slow down ci dho̱l jiɔ ber kä Jubɛ ba i̱ ben gööl la̱t ci cu diɛɛr kööt ciɛ tem ti kɛ di ji̱n. Mëë cu diɛɛr yɛ ben kä Jubɛ mɔ ci ŋu lɛl? Ci dho̱l moc kɛ ticket ɛ nyɔk ciɛ ja̱a̱k wëë kä Turkey. Mëë cop kä Turkey ŋäc ji̱ luaak Kuɔth ɛ ɣän ka jiök palɛ kɛ kui̱ cu diɛɛr. Mëë dho̱l cop kä Turkey ciɛ jiök rɛn ni ɛ nhiam. La dho̱l ɛ wä rɛy bo̱o̱dɛ kɛ ciɛ yian piny kɛ ciɛ ta̱n. Ba wä käp. Mani mëë ca yiɛn kɛ ruɔ̱n kä sijin te cu diɛɛr i̱ te dee to̱l. Yadɛ nɛmɛ jɛ to̱l. La ŋa thiecɛ ka̱n mɛr go̱r bi nɛ yiök kɔ bi nɛ kɛ mar rɛy rikä nɔmɔ kɛ cɛ ŋa̱c i̱ ji̱n kucɛ design. Kɛ cu diɛɛr cɛ jɔɔc i̱ pɛl i̱ jɛn. Kä gaa lul tin kɔ̱kiɛn ti wuni. Kɛ ɣöö lo̱k yɛ bɛ tekɛ galul mi dɔ̱diɛn mi gɔaa ci cu diɛɛr ciɛ ɣɔak dɔɔr. Ciɛ ɣɔak kä Turkey cɛ lɛ cop kä Europe kä cɛ lɛ luny kä gaatkɛ ja̱a̱ŋ kä Turkey. Lam ken cieŋ ken yɛ yar kɛ jealousy. Jealousy. Dho̱o̱l mi kulɛ pay jiäkni kɔn kɛ jɛ te kɔn gööli kɛ jɛ. Ci dee welcome ni jɛ cäŋ. Ci dee welcome ni jɛ cäŋ di ɣɔak ni ɛ dɔɔr. Mi ji̱ ram mi thuɔ̱k. Kä ca kɛ nɛn ji̱ dhɔaaran kɛ ti lätdi. Latdä lɔcdä walɛ kɛ ɣöö ɛn cä thuɔ̱k kɛ ji̱. Ya jama nɛy ti kɛ nɛy dee go̱o̱r kɔn kɛ kä society. Ɛn ɣöö ba yio̱w liɛth ba kɛ cam kɛ. Kä näk kɛ na. Lam thilɛ ŋä lɛn a dee kä Junub Sudan. Ta̱a̱ kɛ lɛn kä Makal mëëdan. Ta̱a̱ kɛ lɛn kä Jubɛ. Ɛŋu ci lɛl ɔ kɛ jealousy du? What have you done? Kɛ jealousy du. Mun Makal mëë cä i̱ ba̱ny warɛganikɛ mëë cä ben. Göör ɣöö ba ŋä ben nyuɔth wi̱c cieŋdä. Ɛn ci ŋä ɣöök raan tëë ram ci ɣöök ɛ ba ŋä naŋ ŋäcɛ number cieŋ kä ŋäcɛ wuɔthɔn. Mëë cä wä yuaŋä naŋ kä giaadä kä Malakal. La dho̱o̱lɛ jiöŋ nɛ cieŋ dee tɛn gua̱a̱mɔ jɛn gua̱a̱mɔ dee rɔ te thi̱n ɔ. Ka̱n number cieŋdä ka̱n a ŋa̱c mɛ walɛ kä Makal ɛ. Ci rɔɔdu puɔt ci wänä kä pal lo̱c. Lɛndä duŋ Jubɛ. Cä jiök wä gui̱ lɛndä. Ci ŋä jiök jiäk ni warɛgani, cä jiök kä warɛgani kä Facebook. Ci ŋä jiök nɔ nyin Facebook tini cikɛ bi gɔw. Jiäk ni original. Original ɛn ca nööŋ ciekdu, i̱ ciekdu jɛ wä ka̱m ciek mi dɔ̱diɛn. Mëë i̱ ciek ɛmɔ ɛ cop kä Jubɛ. Ɛn ci lar ɣöö ci warɛgani cikɛ bath kɛn ciek kɛn ɛ warɛgani ŋun. Curi jiökni ci wäni kä Sultan. Duŋ helɛ kä. I̱ ca wä cieŋ i̱ a kuak ɛ ram i̱ kɔk i̱ ɛ kä jɛ. Curi ŋä ɣöök telephone Sultan. Ku nɛy ŋun ɛ lat kɔn Sultan kä ŋa̱c ɛ design ni ku. Thilɛ ŋä mun now kä Jubɛ because of your jealousy. Jealousy. Kä ca ji̱ nɛn ɛ ji̱ dhɔaaran. Lam. Man nan ciɛ naŋ duel wal kä rɛw. Ɛn la wal ɛ yiëki. Bi ŋä kɔn moc kathara bä yiëk kä bä kɛ kɔn use. Bä man nan naŋ duel wal. Bi wal bikɛ yak. Bi la rɔ wal ti ci kɛn gɔw. Bi wal bikɛ yak. Mɛ man nan käp kɛ corona. Cua pärän kɛ message kä ji̱ jiök ɛ woc tedu kä, woc tedu kä manda. Ki̱n lɔ kɔn nyuur kɛ ɣä bä. Ala nyimuɔɔr bi ŋä lɛ lan mi naan cä lɛ dui̱r. Min dee tetdä woc kɛ jɛ kä mandan. Ani ciɛ lɛl ɛn ɔmɔ jɛn gua̱a̱c tok gakdan rɔɔdɛ thi̱n. Liɛŋɛ yɛ gakdan lat yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m dɔ̱diɛn. I̱ tekɛ kuën i̱ tekɛ ŋu. Kuën ɛ ciɛ ji̱n dee jɛ lat ɛ who are you di kuën ɛ lat. Ci ŋä jiɔ woc tetdu kä mandan ɛ jɛn ɛ kuny nyin ku pɛl lɔcdä. Cua ku revise kɛn diaal. Cɛ ku ŋa̱c ɛ wur mɛ is a devil, dangerous man. Very dangerous. Okay? Mi rom kɔn ɛ ɛn kɔn ɛ ji̱. Lo̱k ni ɔ luaŋ rɔɔdä. Lo̱k ni ɔ luaŋ rɔɔdä. Ɛ jɛn ɛ lo̱k kä. You are working too hard. Bi ŋä destroy, bi gaatkä, bikɛ destroy. Ciekdu cɛ nɛn ɛ nɛn tëë ɣɔn gua̱a̱mä la gui yɛnä. Liŋ kɛ gɔaa. Kä yɛn ji̱ $50 i̱. Ti yar kɛ dhɔr ɛmɛ kɛ kui̱ $50 i̱. Ti la ka̱m kɛ yɛ lam. Liɛŋ ɛ gɔaa kɛ ɣöö bɛ cop kä yɛ, ɣä? Lam bɛ yɛ destroy yɛn diaal. Bɛ yɛ destroy yɛn diaal. Lakin jɛn gua̱a̱ŋ gɔaa thi̱n jɛn ɛ mi la yɛn a face. Kɛ jɛn cɛ confrontation cɛ ŋɔk. Lakin kɛ ɣöö ci yɛn ɛ face pal yɛn ɛ yio̱w ala Kuoth. Lathɛ ni na, lathɛ ni na. A yio̱w lam ram mi gɔaa, lam mocɛ na. Muɔc tëëkɛ dup ti nyi ŋuanä. Muɔc tëëkɛ dup ti nyi ŋuanä. La bɛ wäŋkun. La bɛ wäŋkun. La bɛ wäŋkun. Muɔc tëëkɛ dup ti nyi ŋuan. Wut ɛmɛ is very dangerous. Jealousy min tekɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Thilɛ jɛ. Mëë dan mëë cä ruac kɛ gua̱nan kɛ 2021 cä jiö ji̱n. Gatdun ɛmɛ mɛ la ruac ciɛ ciek ɛn kɔn ɛ jɛ te nɛy kɛ gak. Cɛ ŋä jiö wuu kɛ yɛn ciɛ nya ciöm. Thilɛ mi go̱o̱rä thi̱n. Ɛn täämɛ kuakɛ lɛp ɛn ti̱ti̱ ɣöö ŋot i̱ näk ɣä. Nya ciöm cɛ jiɛɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱th nɛm nɛm ɛ palä ni. Kɛ ɣöö te nya ciöm tëë tekɛ. Nya ciöm ɣän ciɛ näk cɛ jiɛɛn. Kɛ ɣöö bi dhɔru bi ɛ lɔ tɛth. Kɛ ɣöö tëëkɛ cia ka̱m raar kä Jubɛ kä South Sudan. Nakä na kɛ ɣöö bi na ria̱ŋ. I̱ tëëkɛ dho̱r ti ba tɛth. Nya ciöm ɛn cɛ jiɛn. So ɛn kɔn ji̱ thilɛ kɔn maar. Kä thilɛ sɛnɛ mi dee lip. Thilɛ sɛnɛ mi dee lip i̱ bi manani bɛ tɛth sɛnɛ. And you are still after me. Nyi muɔɔr cäŋ ɛ lär ji̱ la ja lä na jiök ɛn nɛ ci gaat ku bany piny ciɛ rɛni. I̱ ci wä riŋ kɔɔr wuni. Kɛ wun nani ti cuɛ riŋ kɔɔr yɛn mëë ba̱a̱ŋ gua̱a̱m ni kɛ 2015. Kä gaat kä mi yɔak ku ba̱ny piny rɔ rɛɛni mɔ curi kɛ lɔ rɔm. Ci wek ni ji̱n ha̱a̱di bikɛ destroy. Gaat kä cikɛ mä niɛn ɛnɔ, gaat kä cikɛ mä lim. Kɛn kɛ mä lim. Ku luaak Kuɔth ɛ te ni kɔn jealousy nɛmɛ mi tëëkɛ ji̱. Kuoth tëë weni fruit Kuɔth in tekɛ ji̱ kani. If you are working hard like this to destroy people. And then guanan cɛ kuɛn kɛ cieŋ mi tɔt, nyam mi tɔt. You are working hard, nyam mi ŋot a baŋ mɛn tämɛ kä ŋa̱c jɛ ɣöö ji̱ lät ɛmɔ. Kɛ ji̱n mi ci duɔ̱ɔ̱r bi la go̱o̱r ɣöö min ci lar bɛ pa̱a̱th. Guiir guanan around. Ŋarɛ kɛ ŋuak, lul ŋarɛ kɛ ŋuak, lul ŋarɛ kɛ ŋuak. Ɛ jɛn kuɛn kɛ ciek ɛmɔ. Kä lul go̱o̱rɛ ni ciek bi bieni kɛ bä laŋ bi ɛ ben thädikä. Kɛ ɣöö nɔmɔ ciɛ lar go̱o̱ri jɛ lazim bɛ dhil tuɔɔk. Bi ciek ɛmɔ bɛ dhil jiɛn. Bi ruacdu bɛ kulɛ pa̱a̱th. Ɛn ɣöö lul i̱ ŋarɛ kɛ ŋuak. Mëëdan mëë pay nɛ rɔ jiök kɔnɛ wut ja̱a̱ni nɛmɛ. La wi̱i̱ a yiëë nyɛ pal cɛ dɔŋ cɛ bi dap ŋa̱ckɛ jɛ ji̱ dhɔaaran la ilät inɛy diaal. Dap dee cuɛ bɛc ɛ puc. Cä kɛ ruet ɛn gaat lakin mi wa dap la becɛ. Kɛ ɣöö ji̱n ruacɛ ci lat i̱ a pa̱a̱th. Wut ɛmɛ wun mi bec bec mi jɛ tekɛ mi cia röm yɛn ɛ jɛ. Cu wä cɛ thuɔ̱k kɛn ɛ thuɔ̱k mi cɛ i̱ nyɔk ɛ no̱o̱ŋni no̱o̱ŋni ni ji̱ kɛ lo̱o̱th ɛ kɛ ɣöö bɛ i̱ ben nyɔk muɔc kɛ riɛk mi dɔ̱diɛn. Lapɛ weŋkun ɛ gɔaa yɛn ji̱ $50 i̱. Ɛ wun mi tekɛ lɔc mi ca̱r mi kɛn yɛn ɛmɛ nɛn. Mi yɛ tekɛ mi cia romä cɛ thuk. Cɛ thuk. Jealousy min tekɛ jɛ thilɛ jɛ. Mi ciɛ kui̱c ɛn ɣöö rɛy ruac Kuɔth inɛy den kɔn tin tekɛ nyir. Ji̱ nyiri tin nyiɛr kɛ na ɣöö ba kä waŋ. Waŋ kɛ kɛ. Waŋ kɛ kɛ. Ɛn ba kɛ ɣöö ba ji̱ bä la nɛy tin kɔn in kuɔc kɛ ji̱ ba ji̱ ŋa̱c ɛ kɛn. Lakin ɛn kɔn ji̱ ci kɔn thuɔ̱k thilɛ kamdan mi latkɛ. Mi wa ben kä Jubɛ run mɔ kɔn rum nyieny kɔn. Ɛn enemy cɛ nhɔk cɛ accept in koru. Kɛ ji̱n ci go̱r kɛ ram mi nyieny kɛ ji̱ kɛ halfway. Ɛn ram mi wä tekɛ mi kɛlɛ kɛ wut ɛmɛ kɛ mi nyieny kɛ jɛ halfway bɛ ji̱ ham ci bi te tɛɛk kɛ bi li̱w. Go̱r jɛ bi nyieny kɛ jɛ kɛ full heart lɔcdu kɛ li̱wdɛ. Lɔcdu kɛ li̱wdɛ. Ɛn mɛ lat yɛn ɛnɛ dee ji̱n raan luaak Kuɔth gua̱a̱mɛ. Dee ji̱n raan luaak Kuɔth kä ŋu? Ciɛ ji̱n raan luaak Kuɔth kä tin cäpi. Thilɛ luaak Kuɔth mi te thi̱n. Lakin ben nyɔk thiec yɛn society yɛn nɛy tëë lueek ɛ cä ruac. Nɛy ti kɛn nɛy dɔ̱ŋ go̱o̱r kɔn kɛ banɛ pa̱r rɛydan. Ba na destroy kɛn. Ɛ kɛn nɛy ti banɛ pa̱r rɛydan. Tëëkɛ rien mi ci lar i̱ ji̱n Pal Dɛŋ thilɛ yio̱w. Pal Dɛŋ ci ciekdu cɛ nyuuth dhɔrɛ cɛ ciekdu cɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Pal Dɛŋ mëë ti duel gɔ̱rä la jiɛ mocɛ kɛ yio̱w. Ni nyi muɔɔr ciɛ ma lar ɛ la Pal Dɛŋ ya moc kɛ yio̱w. Min tin kui̱ lɛ nyoth i̱ ji̱n cuɛr. Kɛn yɛ ma lar nyi muɔɔr. Kɛ ji̱n cäŋ käm raan i̱ dhɔrɛ kɛɛliw. La gui̱c i̱ no̱o̱nɛ nɛ käm raan kɛ ji̱ kɛ ɣöö pɛl ilɔ̱ŋ. Kä ciɛ ji̱n kä ruaadu bä, most of people are like that. Kä family dan. Mi käm raan i̱ ruɔ̱ɔ̱ la gui̱c i̱ ni ɣöö i̱ pɛlu i̱ ɣöö pɛl ilɔ̱ŋ. Thilɛ thɛl lɔaac. Ji̱n ji̱ raan luaak Kuɔth. Mëëdan mëë ci ŋä jiök i̱ woc tetdu kä mandan for no reason. Kɛ jealousy du. Mandan kɛnɛ mär cieŋ thilɛ yio̱w. Jäkɛ ni kuɛn kä ji̱ lakin yio̱w ti rɔmɛ. Kɛnɛ tin muɔ̱ny muɔ̱ny ni go̱o̱rɛ jɛ kɛ kä. You are very lucky man. Yio̱w jiäth ɛ Junub Sudan ca ji̱ insure kɛ kɛ. Ca muɔɔr insure dee wä everywhere wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw duel wal. Ca guur ca insure. Ca puɔ̱nydu ca ji̱ insure. Ca gaatku ca kɛ insure. Ɛn i̱ duel wal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ dee yɛn ɔ thi̱n. kɛ yio̱w Junub Sudan. Kä ŋot ila ruac i̱ ja̱a̱ŋ Nuääri, ja̱a̱ŋ Nuääri. Ci käm ni yɛn ɛmɛ South Sudan kɛn yɛn nɛy tin däk mal kulɛ nööŋ rɛy wec. Lakin thilɛ appreciation. Wekni raan haat kä ɣöö ko̱r a te ni thi̱n. Kɛ ɣöö bɛ cuɛ jɛn ɣän ram ɛnan te wi̱i̱ nath ɛn tekɛ yio̱w. Kɛ ɣöö bi nɛy diaal tin bä kɛ yua muɔc ɛ 50 bä yu nyuur la kuääriɛn. Kua support ni ko̱r kɛ yio̱w. Kɛnɛ ka̱a̱cni. Kä dek i̱ cieŋ kɛn yio̱w liɛth. Wal tëëkɛ gaarɛ ani ti wi̱i̱ a gua̱a̱mɔ. Yes, mi gat rat ben kä ji̱ ti yɛ moc kɛ 50 kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö biɛ kɔk kɛ ɣöö bi wi̱cdɛ yua̱a̱t piny. Kɛ ɣöö biɛ kulɛ use against gua̱n tɛɛr mi dɔ̱diɛn run. So behavior mɔ mi cuali ɣöö näk dämuɔɔr kɛ thakin mi cɛ nɛn, ɛn cä thakin du cɛ nɛn. Lakin duaar tin kɔŋ ni te cäŋ tin ka̱n thakin du tin nɛn nɛn. Tin cɛ lɔcdiɛn kum kɛ duŋ yio̱o̱ni. I̱ kɛ ɣöö $50 ciɛ mëë ci cu diɛɛr ciɛ ɣɔak dɔɔr ɛn ci dhɔr ɔ lɔ guäl. La ciek da jek i̱ $50. Ji̱n ci na bi näk cärikɛ ciɛ ta̱n ɛ nhiam. Ciɛ ji̱ raan luaak Kuɔth. Ni ɛma naan mëë ŋɔ̱a̱th kɛ jɛ mi na pal la yieen ji̱n kɛ mi tuɔɔk ni muaŋ di kɔ̱kiɛn. La yieen ji̱n kɛ mi tuɔɔk ni muaŋ kɔ̱kiɛn. Manan mëë cɛ kɛp kɛ juey, manan kɛn ruɔ̱n tim kɛ jɛn juey mɛ. Juey ɛ te jɛn walɛ high blood pressure. Jɛn ɛ ŋäc kɔn diaal, jɛn ɛ ku kɔn la jälikä. Cua specialist duŋ high blood pressure, cua go̱r kä Nairobi Hospital, cua naŋ thi̱n ɛn ci wal cikɛ yak. Min kui̱ lɛ nyoth ciɛ ji̱ raan luaak Kuɔth. La jakä ni yio̱w kɛn puɔ̱ny ni mär wä kä Nairobi mä manan ɔ naŋ duel wal. Mëë cɛ te duel wal Chinese mi ci jɔɔc kä Kenya. Ca ŋä ci̱t bä kɛn yio̱w walkiɛn bä tëë wal i̱ wal lar kɛ ni kɛ 24,000 kɛ cuäär. Ɛn cɛ yio̱w cä kɛ jak ram ɛ naŋ manan duel wal ɛn ciekdu. Ci wal cikɛ ben yak. Mi ci manan ci puɔ̱ny ni ku bɛc ɛlɔ̱ŋɛ. Ɛn la wa nyuuri gäk kɛ dee biɛ wä jiök i̱ juecdu ni mɛni dee ra wal tëë kɔn tëë duel wal ëë ci nyɛ pal inaŋ thi̱n. I̱ kɛn moc i̱ kɛ jueyä. Kɛ go̱o̱r ɣöö dee lɔc manan dee rɛ kulɛ jiääk dee rɛ kulɛ ba̱ny lam. Nya ciöm col dee näk. Nya ciöm nyɛ dee thiɛp dee näk ɛn. Mëë cä thiec ɛ nyaakɔɔr yɛ ŋäc jiö nyaatdä mäni ɣän cä lar ɛ lam ɣöö ciɛ thuɔ̱k. Kä duel wal ɛmɔ mëë wäni nɛy diaal thi̱n. Ciɛ duel wal ɛmɔni. Ciɛ jɛn muɔcä kɛ juey. Ji̱n ɛŋu la lätdä ni mi jiääk ɔ? Ɛŋu la carɛ ni mi jiääk rɛy ŋi̱thädu? Mi ya carɛ ni ti gɔw ɔ. Nɛmɔ yɛn dee a raan luaak Kuɔth. Ram mi car mi cieen ɔmɔ dee a raan luaak Kuɔth. Cɛ dee a raan luaak Kuɔth. Mi nhiam juey manan ciɛ tɛ̱̈kä nɛy kɔn diaal. Ken yɛ la lul yuel, ken yɛ lar nya juɔk ɛn nyimuɔɔr, ken yɛ larä. Mɛ manan kɛp kɛ juey kɛ pay bäkɛl last year. Mëë ca nööŋ kä Nairobi kɛ pay bärɔw ca tuac duel wal. Ci gaat kä cikɛ wä niɛn duel wal. Ciɛ ŋa̱c already manan tëëkɛ cancer. Thilɛ ram mi ciɛ la̱rɛ. Mëë ci gaat kä wä niɛn duel wal ci doctor ben kɛ result kɛ run waŋ. Cɛ wä nɛnɛ juey cɛ spread puɔ̱nydɛ. Kä juey ŋu yɛ cancer ci gaat kä jɛ la̱rä. Ɛn ɛ jɛn gop ëë gop ɛ lɔcdä kä ruëëdä. Ta̱a̱ kɛ päth bärɔw. Mäni mëë cɔwdä jiön nɛmɛ. Di̱tdɛ bä maar bä wä nɛn kɛ waŋdä run bäŋuan wut ɛ päth da̱ŋ diɔ̱k. Ka̱n ɛmɛ nɛn. Ɛn cua wä rɛy ria̱a̱c nhial. Ci cɔwdä kä jiö ban wä kɛɛl ci bä wä kä ruaadu kä thiɛp puɔ̱nydu. Bä gat kulɛ rɔm ci nɛy wä kɔn ɛ Abraham. Mëë ci nɛy cop cä cop cɛ cop kä yɛ kɛ pua̱a̱t. Cä gaat kä cä kɛ yɔt kä thilɛ ram mi cä la̱rä kä family dan kɛɛliw i̱ wa̱a̱ kä Nairobi. Cäŋɛ ni ɛn gaat kä ka̱n a la̱r kɛ. Ci gaat kä jiö, is it true? Ci ben cä kɛ jiö thuɔ̱k cä ben. Cikɛ ɣɔɔ kɛ bi nɛ ŋäth mi ci nɛy nɛn. Kä ti̱i̱ni cä kɛ la̱r gua̱a̱n ta̱a̱ thi̱n cä kɛ jiö tämɛ cien bi jɛ kɛ yɛ. A kɛn mandan kɛn a ben, a kɛn maar kɛn a ben. Wiaa dhɔl lam bia maar bia nöŋ bia ben kɛɛl ɛn cɛ ciök kä pua̱a̱t. Cä rɔɔdɛ bi luäŋ kɛ wä. Jɔrɛ taxi cɛ ciekdu cɛ yɔt kä. Cɛ jiö man di̱t dee riɛ puɔk ɣän cɛ ben kä cɛ ŋä pua̱a̱t ruëëdä. A man di̱t a bä ben jɛ kɛɛl kɛ jɛ kɛ gaatkä ci ŋu lɛl. Ciɛ ta̱n. Kini man di̱t yɔt telephone rɛy thuɔr biɛl. Man di̱t cɛ kiɛn i̱ kɛ wi̱i̱ wi̱i̱ cɛ jiö ma ŋu lɛl lɛ kɔn mɛn cɛ la rɔ cɛn bä. Bä rɔɔdɛ yuɔr piny rɛy thuɔr biɛl. Ci man di̱t ciɛ kueth. Ɛn ca ŋä lut ka̱n ɛ gul ŋa̱c ji̱ ŋu ca ŋä lut kɛ jɛ mɔ. Ɛ man di̱i̱t ɛn ɛmɔ. Ca man di̱i̱t naŋ ɛ gaatkä ca luɔc jɔk ca wä la dhɔru. Bakädɛ cua rɔɔdɛ kuany cua wä kä man dɔɔndan cu nɛ wä kɛɛl. Gua̱a̱th te man naan thi̱n cä man naan jiɛ ma ci kɔn bi ku wä cɛ wä cän wä. Cä jiɛ ma kɔn kɛ kɔn gaatku kɔn diaal mi tëëkɛ mi cieen ɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ ji̱n dee ram dɔ̱diɛn jiön ɛmɛ kac. Man naan ci lɔcdɛ yɛ nyuɔ̱n kɛ ciɛ ta̱n cɛ dɔ̱r. Ci lɔcdɛ yɛ rieni jɛ rɔɔdu. The same thing ɛ jɛn gɛɛm ɛ läri kɛ Lul Wiɛl lakin Lul Wiɛl ciɛ bi luäŋ. Cä wä jiäk kɛ mandan mëë ca ji̱ thiec kɛ ŋu pen raan ɔ. La jiök ni na nɛnɛ nyɛ pal cɛ lat cɛn buɔth dhɔ lam an kuɛn wi̱c a cɛɛt. Kä ŋa̱c cä kulɛ ruac kɛ nyamɔ kɛn mëë jay thilɛ nɛy ti cä la̱rɛ. Ti cä la̱r kɛ jianä. Lam duundɛ ɛ kac ɛ puc. La kac ɛ kac ɛn thuɔ̱k. Ti̱ti̱ cikɛ ti dee lat ram mi ŋäth Kuoth. Cu man an te ni diɔ̱k pɛn yɛ. Mani mëë yu ciek du jɛ ben nööŋ ɛ jɛn. Ci nɛy duel da̱a̱ rɛw jur kɛ yikɛ dee te kɛɛl kɛnɛ cɔwdä. Ci cɔwdä jur kɛ ciɛŋ mi dɔ̱diɛn gölä. Cä jur kɛ ciɛŋ mi dɔ̱diɛn gölä. Kɛ gaatkä. Ɣän bä dee dhɔru jac bä. Mi te man an kɛ juey dhɔru lakin ci nɛy dee wä rɔ̱ŋ kɔn a gaatku. Kɛ gaatkä kɛ gaatku ci kɔn dee wä rɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ jur nɛ cieŋ kɛ jɛ dee cu jur cɔwdä nɛ mi dee dhɔru dee nɛ wä naŋ. Lam. Aŋu? Aŋu mi ci tiɛɛl la nhiam mɔ? Cɛ yiëë dit ɛ kat kɛ rɛy kuën nya biny ga̱a̱c nɛnɛ ci tiɛɛl gak ba rɛk cieŋ. Tiɛɛl bi ɛ rɛk cieŋ. An cɛ thuɔ̱k kä ji̱ ma ruac ɛ walɛ. Yɛn Nuääri tin yɛn inyɛ pal cu bä la̱a̱c, cu bä la̱a̱c, cu bä la̱a̱c. Nɛy ti cië nɛy ti go̱o̱rɛ jɛ ba kɛ clean up. Tokɛ ni dhɔrun. Bi kulɛ ben kä Nuäär community bi rɔ kulɛ nyɔk ɛ wä kä South Sudan community. Kɛ ran mi ca ŋic dhɔr yɛn i̱ ram mi jiääk bɛ community bɛ wec ŋa̱r ŋa̱r. Bɛ community bɛ wä ŋa̱r ŋa̱r. Guut dɔɔni yualɛ wut mi lucky. Tëëkɛ gaat wäl diɔ̱k ti te tɛɛkɛ. Wäl ŋuandiɛn ɛ jɛn wut kɛl kä ruap mi ci ko̱r Junub Sudan cɛ jɔɔny cɛ SPLA, SPLM, SPLA cɛ jɔɔny kä ca näk. Jɛn wut kɛl mɔ kä ruac a näk ɔ. Wuni wäl diɔ̱k kan tɛɛkɛ mɛ te ruac tëë thokdan ɛn. Mi kɛ nɛy ti ci te a buɔt buɔt ti ceri kɛ ji̱ bä. Ci ti cien ti ti ya rɔɔdiɛn dee lat kɛ family. Ca rɔɔdiɛn dee lat. Bi message ni na bikɛ kɔ bikɛ jäkä kɛ bikɛ wä biɛt a liek. Kɛ ɣöö nhɔk kɛn ɣöö liŋ kɛn ɣöö lat kɛ ɣöö ŋak i̱ jiäkä. Mänkiɛn kärɔɔdiɛn ca rɔ liŋ. Ci kɛn problem ni mänkiɛn ci kɛn kɛ luäŋ a muɔc hello. Nɛy tɔ diri message ni wa jiäkä kɛ ŋu dee hello kä ji̱ mɔni. Better bi diël kɛ ala ɣän nyi muɔɔr kɛ ɣän ta̱a̱ kɛ riet. Mi la nyuuri ɣä bi kɔn a lat. Ciɛ mi la nɛy ruac kɔn ɛ Lul Wiɛl la nɛy a lat bi nɛy lat bi nɛy riɛt kä a kär bi nɛy rɔɔdɛ nyɔk loc kɛɛl. Ɛ jɛ ram mi cieen ɛmɔ nhɔakä mɔ. Ram mi rɛɛdɛ duɔ̱ɔ̱r wandɛ. Kɛ Lul Wiɛl ni ɛmɛ cop kä ji̱ bɛ ci wi̱cdɛ thiäŋ, ci wi̱cdɛ thiäŋ, ci ti diaal design, ci kɛ design. Ci kɛ lath wi̱i̱ Lul Wiɛl. Kä Lul Wiɛl ɛ wut Nuäärä. Wut Nuäärä mi ya duɔ̱ɔ̱r mat yɛn jɛ mi la duŋ köör kiɛ mi wa lɛl. Cɛ rɔ mal a wocɛ. Jɛn kualɛ näk yɛ. La tëë thi̱n. Ni ɛn ɣöö muɔc kɛ gua̱nan kɛ 150 US dollar. Ɛ wut ɛmɛ gua̱n luɛth. Ciɛ nhɔk. Ciɛ wä design kɛ gua̱n lɛ nan. Ɛ yi̱ ŋuɔkɛ. Mɛni mɛ cä wä ɣɔɔ bakɛ ŋuɔk. Ci nɛ gua̱n lɛ nan ɛ dɔ̱diɛn ben thiec. Ci gua̱n lɛ nan ɛ dɔ̱diɛn ɛ lo̱k. Kɛ ɣöö göörä ni ɣöö bä ŋa̱c ɛŋu lɛ rɔɔdɛ mɔni ciɛ ɣöö nhɔakä yɛ dee yio̱w gua̱n di̱t dee kɛ ŋuɔk. Ka̱n yio̱w gua̱n di̱t ka̱n kɛ ŋuɔk. Nɔmɔ näk ɛ ji̱ män tämɛ ciɛ nhɔk. A ji̱n i̱ ji̱n bi 50 dollar dee kä na tɔ̱ni a thilɛ galul mi dɔ̱diɛn mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi bi tɛm mi lätdɛ. What kind of human are you? Tëë Kuoth mi jäl kɛ ji̱ ji̱n. Thilɛ Kuoth. A jɛn in kualɛ lar ɣöö kuaŋ pal in ŋiɛthɛ cɛ lät. Kɛ ɣöö ram mi ciɛ ram mɛ dee riɛk ŋic. Ciɛ dee nhɔk ɛn ɣöö bɛ dakdu yɛn ɛ man dhuaaru bɛ ben use. Ciɛ dee nhɔk. Di̱t yɛ ŋic. Ɛ ɣöö ram ɛmɛ problem. Ram ɛ lo̱ŋ ni nyimanɛ ni ɛn run. Ci nɛy bi tekɛ problem. Kɛ ɣöö cɛ pɛl. A jɛn i̱ nhɔakɛ ni kui̱ jɛ duɔ̱ɔ̱r bi ben bikɛ te ko̱o̱r. A bikɛ rɔ nɛk kɛn ciɛ ta̱nikiɛn kɛn da̱a̱r rɛw. Ram ba ciɛ ta̱ni tiam wä bi li̱w. Okay. Cɛ tuɔɔk ɛnɔmɔ mëë cä wä kä Nairobi. Tin nyoth ɛ ji̱n ciɛtan ti ti cakɛ dee lat ram mi te kɛ yiey Kuɔth. Mëëdan mëë cä luk lɛp i̱ bä dak dee bä lɛl. Tin nyoth ɛ ji̱n ciɛtan ɛ kɛ lat ɛ tɔ. Mëë ci ŋä pɛl i̱ käm ni ɛ nambɛr duŋ ɛ Mahamadu lɔyɛ du käm ni ɛ nambɛr ɛ. Cua i̱ kam nambɛr ɣän ci ŋä wä kueth. Ni naŋ diɔk lɔyɛ yuɛ töl. Ɛbɛr pay la töl ɛ yuɛ töl ikä diɔk. Ram mëë cä kuany ɛ yi ciöt ɛ wä nɛn. I̱ jɛ ram bi ŋä represent. Wut ɛmɔ cɛ nuäŋ män tämɛ. Kɛ thöp ni talpon ɛ kɛ ɣöö cä ji̱ ko̱n nɛɛk kɛ kɛ. Wut ɛmɔ cɛ nuäŋ män tämɛ ɣän la kɔ feel sorry kɛ ɣöö cä raan cä moc kɛ riɛk. Cä lar i̱ bɛ wä cuɔ̱ŋ i̱ bɛ ŋä wä represent. Ci wut cɛ nuäŋ kui̱ kɛl män tämɛ. Ji̱n ken ŋä moc kɛ riɛk. Nɛmɛ ji̱ raan luaak Kuɔth thi̱n. Mëë ciɛ ŋa̱c i̱ luk i̱ cɛ thia̱k ila ɣöö dee dak dee derɛ thuɔ̱k ɛn i̱ ci gat Kiir War Nyaŋ wä nööŋ. Ci wä kuaŋ i̱ kui̱c i̱ ruac ci War Nyaŋ wä nööŋ. Ciɛ ben jaak wëë cuɔ̱ŋ ala Mahamadu duŋ kɔŋ. Liɛŋɛ yɛ lät i̱ family kac gɔlä wi̱i̱ kä moc kɛ ciök. Kɛ ji̱n ci mi la thuɔ̱k mi bi tekɛ duer thi̱n ci jaak lat i̱. Ci War Nyaŋ wä nööŋ, War Nyaŋ ca pɛy kɛ yio̱w ti 1000 dollar ɛ dam kɔaŋ pal. Ɛŋ ken yɛ kulɛ pɛy ɔ nɛmɛ ciɛ ji̱n cuɛr. Kɛ kɛn yɛn ciɛ Nyaguäk. Cu yɛn case wä naŋ cua wä nööŋ duɔth Kulaŋ kä High Court. Case jani ani ci dak cɛ pak ma walɛ cɛ lɛ dak ilɛ ala lɛ go̱r zatu. Kɛ kuën ci wä bɛ tɛm i̱ cam kɛ ciɛ mɔri why do I bother? Liɛŋɛ yɛ jiök na nyɛ pal mi gak ɛ i̱ duŋ kuën ɛ why gak ɛ ji̱ ji̱n ŋa. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. I don't have any problem about that. It's nonsense. Ɛn ram ya jiön ɔ wur mɛ kɛn yɛn ka̱a̱cni kɛ. Ti la lätdɛ bɛ wi̱c naath kulɛ gɛr. Ciɛtan number one. Ciɛ wur mɛ ciɛ nuäŋ. Okay. Mɛ cä rɔɔdɛ ku ri̱t cä ben ro̱o̱l mɛ. Mananä ni ciɛ lɔ naŋ kä India. Bi na pɛl bi na jiɔn tämɛ ji̱ insurance ni kɛn ca yio̱w tip ca nɛmɛ bi lɛl gör kɛ yio̱w. Kac kɛ kac kɛ gör ɔ kual yio̱w kɛ na. Tin nyoth ɛ ɣöö ji̱n cuɛr. Bi na lɛ jiɛ ruacɛ kɛ nyɛ pal ɛn tämɛ nɛy ti cikɛ wänɛ nɛy. Raan nyier jɛ kä gör i̱ nyin kɛ. Yes, man a la mɔ yio̱w rɛy ŋɔ̱thädɛ. Kä la ɛ nɛy tëë ŋɔ̱ɔ̱th ɛn ka jiök cuarɛ lär man di̱t ca yio̱w jakä nyɛ pal. Kɛ yio̱w bä kɛ wä kam gatdɛ. Kɛ pay bä kɛl mëë ci juɔc mëë di̱t kä Jubɛ yio̱w tëë tekɛ jɛ ti la tɔ̱ kä jiɛ la nɛ ɛn cɛ kä kam ji̱. I̱ jaŋ käp yio̱w ti̱ni ɛn i̱ ci wä cam ni kɛ ki̱ni kɛ luɔ̱ny man di̱t. Kɛ ji̱n ciɛtan ɛn i̱ duunä mi cɛ cop te dee du tëëkɛ rik ti la tuɔɔkä. Cam i̱ wut i̱ yual i̱ lo̱l gɛr Kuɔth indirect. Kuaŋ pal mëë naŋ man di̱t kä India ni yio̱w ti ki̱th cɛ kɛ thop köö ci na pɛl inɛnɛ i̱ naŋ man di̱t duel wal i̱ gör kɛ yio̱w. Kä man di̱t ca insure ɛ oil company, Dar Petroleum. Ti ri kɛ ti dee lat ram mi ŋääth Kuoth. Ciɛtanä la wëë rɛy luaak Kuɔth. Ni ɛn ɛn te cä rɔ riet Kuoth ca ŋä buɔ̱nyä ni ciɛ jɛn. Duundun ɛmɛ yɛn ɛ kuaŋ pal cɛ ben ala ɣɔ̱ɔ̱n ɛn ɣɔ̱n gua̱n jiäkni kɛ jɛ. Ni ɛn ji̱ luaak Kuɔth la ɛn ka thiec palɛ kɛ kui̱dä kɛ ɣöö bɛ ŋä moc kɛ kɔ̱a̱c lɔaac. Cɛ ben ala ɣɔ̱ɔ̱n ala kɛ yɛn jaak ciɛtan tin cɛ jäkä ɣä. Tin ba ŋa̱thä ba ben yuɔth piny. Lakin Kuoth Nhial bɛ pal mäni kɛnɛ palä bɛ liŋ. Bɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛ yɛ woc kɛ jɛ ciɛ ɣöö bia li̱w. Kä mi tëë duɔ̱ɔ̱p mi nakä yɛ kɛ jɛ bä dee yɛ näk kɛ ɣöö yɛn bä go̱o̱r yɛn näkdä. Kɛn yɛn jäknä. Ta̱a̱ kɛ run i̱ ro̱o̱l ɛmɛni cia warɛgani kä cia kɛ yian piny cia ti diaal cia kɛ gɔ̱r kä rɛc. Ram mi cu nyiman tekɛ run bäŋuan jɔ̱ɔ̱r mëë wä nyiman wä ben cuɛ tok ni gak. Ci dee lɛ tɛth ni lɔcdu mi ji̱ raan luaak Kuɔth i̱ Kuoth jiö thank you. Ah, thank you manda jɛ nɛn tëë juec li̱wɛ. Kä ci Kuoth nyimaar cɛ nööŋ. Ci dee pal i̱ ji̱n. Lakin curu tok ni ko̱r. Curu man di̱i̱t penä. Ci dee pal i̱ ji̱n. I̱ ci nyimaar ben run bäŋuan. Kɛnɛ gaat kɛ mɛ nɛn wi̱cdɛ päth da̱a̱n diɔ̱k. Mi ji̱ raan luaak Kuɔth. Kä mi ciɛ ji̱n enemy, big enemy to me. Ya jama nɛy ti kɛ nɛy den go̱o̱r kɔn kɛ. Kä community dan ci na bi ruac kɛ kui̱diɛn. Mi ti kɛ nɛy ti ciɛ nɛy ti kä family dun. Please better lär na lär kɛ ɣöö bi na rɔɔdiɛn gaŋ kɛ. Kɛ ɣöö bikɛ nɛy ti ŋuan bi kɛn kɛ la̱th li̱th. Ciɛ mëë cɛ ko̱r Nasir cɛ incited. Gat Nyajuac ni Yol bɛ luny raar. Cɛ bi luny raar. Cɛ bi luny raar. Kä ji̱n Dam Kɔaŋ in kua use wur mɛ mi cuali ŋu, cuali Lam Lul. Mëë dan mëë bi move on kä Alice Spring. Which is tɛth lɔcdä kɛ ji̱ ŋa̱c ni ɣöö bi kɔn continue like that, bi kɔn maar kɛ kui̱ gaan kɔn. But cu ri Lam Lul ben jakä ɣöö bɛ ji̱ ben confuse in the middle. Cɛ jiök gua̱n ca jɛn ɛn bä move on. Kɛ ɣöö nɛmɛ ci kɔn bi luäŋ kɛ fix it. Ɛ jɛn ɛ ci lo̱l ɛ jay i̱ gaat i̱ cikɛ gaat kɛ. Ci lɔcdä ɛ jiääk cä ben kä Australia. Cä rɔɔdä woc kɛ Lul. Mëë cä i̱ ben yɔ̱ɔ̱dikä ɛn ɣöö ji̱n bä move on kɛ tiekdä ci ŋäc jiök man ca jɛn. Bi Kuoth bɛ dɛ kɛɛl kɛ ji̱, bi Kuoth bɛ i̱ moc kɛ wut mi gɔaa wut ɛn go̱o̱rɛ i̱ tɛ̈kɛ du bi Kuoth ɛ ka̱m ji̱. Which is ci Kuoth ɛ lɛl. Kä ɣöö la̱r yɛ ni kɛ lɔcdu. Mëë la̱r yɛ kɛ lɔcdu. Ɛŋu cu rot ɛ kulɛ ben jakä ɣöö ba i̱ ben nyɔk confuse. Ɛ mijirim ka tuɔ̱ɔ̱m mi yuali Lam Lul. Mijirim. Mijirim mi gɔ̱r duel gɔ̱rä kɛ ciɛtan. Mijirim mi te rɛy lat kɛ ciɛtan. Tok ɛ lan kɛ 2010 kä Dar Petroleum. Kä niɛn ciekdɛ cɛ rɔ̱ŋ kɛ yio̱w. Yio̱w kuɔc kɛ gua̱a̱ wäk ɛ thi̱n ni kɛ ɣöö la ka kämɛ ciɛtan. Niɛ mëë cä wä dhɔrɔ mëë dämaar kɛ jueyni tissue rac kɛ thar kä toilet thilɛ jɛ. Tissue rac kɛ thar kä jɛ thilɛ jɛ. Mar mëë wä dhɔrɔ mëë loc dhɔrɔ yua moc kɛ tissue ni ŋuan kä yua moc kɛ thabuny puɔkä. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ. Cien bä wä kä private ni ku tin cop kä cheating kä marriage. Lakin ram bi rɔ yilɛ kä yɛn ciekdu tëëkɛ mi latdɛ kɛ ciötdɛ kɛ ciekdu bä ta̱a̱ kɛ data dɛ kä Nairobi kɛɛliw. Cien ɛ mat rɛy gaak mɛ. Lakin I know is a master somewhere. Duŋdɛ mi ken rɔɔdɛ yilɛ jɛn cien data dɛ cien ɛ bi nöŋ raar. Bä pek kɛ ji̱. Ram mi kep ki̱ni 5 dollar mi thilɛ tissue dhɔrɛ. Ciekdu la ɛ ben a döŋ a duel Egyptian däŋ kuakɛ halɛ. Halɛ ni kɛnɛ microwave ni kä ŋa̱di kä Nairobi. Kɛ ɣöö cɛ kɛ dɛn kä kɛnɛ yio̱wkiɛn yuɔr piny. Are you a man? Ɛ ji̱n wut. Mi bo̱o̱ lan i̱ duŋ nyɛ pal. I̱ ja̱a̱ŋ i̱ nuääri, i̱ ja̱a̱ŋ i̱ nuääri, i̱ ja̱a̱ŋ i̱ nuääri. Kä ja̱a̱ŋ thilɛ mi ci kɛn ɛmɛ lar i̱ nuääri mɛ ta̱a̱ kɛɛl ɛ kɛ run dhiecä ni. Ɛn lɛɛrä mëë kul a leti na wa̱a̱ŋ kueth mɛn i̱ gat wec caŋ mi ko̱o̱l liek ji̱. I̱ cäŋ ɛ ruɔ̱n i̱ cien ɛ bi tim dhɔr ja̱a̱ni. Ɛn i̱ yi kuoth i̱ ci puɔl ya dap ta̱a̱ kɛ gaar ɔ. Ŋot ɛ dee kuoth ɛ nyɔk puɔth bɛ dee nyɔk dam ni kɛ gat in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kɛ ka̱n 45 ni cop. Gua̱n wala mɛn ŋuɔ̱t thi̱n ka̱n ni cop. Yɛn kacä jɛ. Yɛn ji̱ dhɔaara. Kɛnɛ kɛ lat yɛ ti ciën tɔ̱rɔ̱ni. Muɔr mɛ ŋot mɛ tëëk kä Nairobi kɛn yɛn naŋ kä Juba mi a jiök man di naŋ ni kä Juba la jiök na wa ba naŋ kɛ sunduk. Ci kɛɛr bä kɛ lia̱a̱ muɔr. Everything lɛli ɛ kɛ show up. Thilɛ mi la lɛli kɛ lɔcdu. Let me do this in my family. Everything is show up. Kɛ ba lat i̱ ci lam nɛ mɛ lɛli nɛ. I̱ ci lam nɛ mɛ lɛli nɛ. Why you worried about ba ji̱ president? Why don't you live your life a la normal person? Ɣän mɛ cien tuar kɛ jɛ ɛn pek ɛmɛ kɛ liwäni. Ciɛ wee cien dee tuar. Ya jama kɔn panani ti tuar ti tuar nɛy kɛ ɣöö bi nɛy society bi nɛy kɛ luäk ɛn ɣöö nɛmɛ jiäk ɛn nɛmɛ gɔaa. Mi ku nɛy ti jiäk ku nɛy kɛ lɔ pal kä family da. Ci nɛy ruac thi̱n i̱ wä nɛy ruac kɛ kui̱ country. What does that mean? Kɛ kɔn ji̱ kacä dhän. Kɛ kɔn ji̱ kacä kɔn panani. So useless people i̱ tekɛ family ti kua na destroy go̱rɛ kɛ ɣöö ba kɛ expose. Ma ta̱a̱ nyuurä mɛ cien te tuarä kɛ pek ɛmɛ kɛ li̱w. Yathä ni dhɔrä piny. Kɛ I went through a lot. Ɛn wuɔ̱ny mi cä bä thi̱n la ciɛ thilɛ ŋä ciɛ marä ti thi̱n. Jɛn ɣöö nyɛ pal ti̱i̱ni, nyɛ pal ti̱i̱ni, nyɛ pal ti̱i̱ni kueth kɛ everywhere. Cäŋ a tha̱a̱ŋkun dee ci ruëc gua̱nh dee yikɛ ruëc thi̱n cia di̱i̱t ɛmɛn ɛn kua ɛ play rɛy kuäärä ran. Kɛ nyir kɛɛliw. Music dee sakit mi tëëk mi lät yɛn yɛn family la di̱i̱t a kua ŋa̱r. Ci yɛn wa go̱o̱ri di̱i̱t nɛn ti kɔ̱kiɛn ti na̱n na̱n. Gui yɛn music dee piny thilɛ luɔt. Kä ka̱n mɛr ben live mi ram mi ku destroy ni family dee kɛ cu bä lat di nyin kun diaal. Lakin ba kɛ duŋ wut mɛ mɛ cual lam mɛ. Mɛ cuŋ yɛn jɔɔdɛ mɛ yɛn wä ɛ ram mi gɔaa kä lät ti jiäk ti cien ti tini. Nyanyi Bulul mɛ yi kuoth ɛ nööŋ kä Jubɛ. Yes, wut ɛmɔni cɛ mi jiäk lɛl mɛ dan cɛ nyi Bul dɛn nä kä Makal thilɛ ram mi nhɔkɛ. Lakin mi ci gat mi ɛ ben dit kä cɛ gua̱n gör. Ci nyamɔ ɛ ben kä cɛ rɔɔdɛ kual cɛ ben kä Jubɛ cɛ ben kut gua̱n. Mi wut ciɛ lɛ. Mëë ci gat rɔɔdɛ yil i̱ yɔɔdɛ ji̱ kä i̱ ji̱ nɛɛrɛ i̱ nɛɛran i̱ cɛ ben kut gua̱a̱r. Cur ŋu lɛl. Cur wi̱c lul yuel wä thiäŋ, cur wi̱c lul wun bi di̱i̱t, cur wi̱cdɛ wä thiäŋ. Cu lul dun a wä kɛ thɔrɛdɛ cua nyal wä naŋ dhɔr gua̱n. Ci wut wä kä nyaatdä cän dee rok dee naŋ duel gɔ̱rä kɛ wä gatdɛ jɛn gɔ̱rä duel gɔ̱rä. La bit i̱ ciem piny ɛmɛ mi ci mac mi yiëë ku koth bi ku biɛt. Lul yuel wun mi ci dɔŋ aŋa dee wä luɛk dhɔr yuel gɔlä mi ci ji̱n gatdɛ. Mi dee kɛ 50. Guiri ji̱n guiri ni guur. Ɛ lul ram mi jiɛk. Hey, tɛr ram mi jiɛk. Hey, yath ram mi jiɛk. Tut ram mi jiɛk. Ŋa kulɛ gɔaa dhɔrun yɛn ji̱ gɔal yuel. Mi la ŋa kɛ jiɛk ɛ walɛ. Bi ŋa gɔaa run. Aŋa gɔaa kä yɛ. Mi ca raan nɛn mi lat thuɔ̱k bia nyier yɛn diaal. Kɛ lo̱k yɛn ɣöö ram mɔ lat thuɔ̱k kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee raa leader. Cieŋ dee na te riöp riöp thilɛ leader. Thilɛ ram mi kun a lead. Ɛ jɛn guɛr tini jɛn thi̱n ni. Cia mɛn kun cia kam kiɛ luäŋ kɛ luk. Bi la mɔ kɔm ni message ni jɛ kɛ kä yɛ. Thilɛ cieŋ mi tɔɔn mi luth cieŋ mi di̱i̱t. Teni na nɔnɔ. Ɛ kɛn nɛy tin görɛ kä society. Mi ci gat raan tekɛ mec kälɛ mi tɔɔt inɛy ni instead of wä bɛ work hard bɛ gatdɛ bɛ jɛ fix. Kä problem ɛmɔni. La wa jäälä ni gatdɛ jäälä ni jɛ. Tëë ŋu? Ram mi thil luɔt gua̱n lɔɔrä. Gua̱n lɔɔrä kɛ ɛ duundu. Duundu mi jiäk ɛ duundu. You work hard and ɔ bi ɛ fix it. Instead of ɔ bi wä lem ni jɛ wec. Ɛ kɛn nɛy tin go̱o̱r kɔn kɛ kä society ba kur. Ɛn ruacɛ lat ɛn lɔcdɛ kɛ ɣöö cä thuɔ̱k. Bä cieŋ gua̱a̱c cieŋ kä thi̱n ɛni. Kɛ ɣöö nɛy ti̱ni, I'm very thankful kɛ Kuoth. I̱ ja̱a̱ŋ i̱ nuääri, ja̱a̱ŋ i̱ nuääri. Ba tiɛɛl ba wä kum kɛ ɣöö jɔk ja̱a̱ni kɛnɛ nuääri. Ni ɛn guut ëë kɔn a lar ɛnɛ. Kä yɛn gua̱a̱ lɛni, ay, ci dee wä kɛ ja̱a̱ŋ, in wä kɛ ja̱a̱ŋ. Riek Machar yɛ nyaadɛ yɛ ka̱m ja̱a̱ŋ, ɛ jɛ ram tuɔɔk ko̱r kɛ jɔkdɛ. Cu yɛn ŋu lɛl. Dee gua̱a̱ni ɣöö dee wä kä West Africa ni kɛnɛ East Africa ni. Kiɛ kɛ jal kawain di bo̱o̱r. Kuɛn ja̱a̱ni kɛnɛ nuääri pay rɔɔdɛ tok. Kä ŋu kɛn ja̱a̱ŋ ɛmɛ lo̱k ɛ ba wä i̱ ji̱ nuäär. Thilɛ ja̱a̱ŋ mi ci mi ruac kɛ jiäk mɛ ta̱a̱ run dhiec dhɔr ja̱a̱ni mɛ. Nɛy ti jiäk ti ciɛ nɛy tɔ̱ni kä community kiɛ kä family go̱o̱rɛ jɛ ba kɛ highlight ba kɛ ŋic. Because mi ca kɛ lat, bikɛ na destroy, they will kill people. Bikɛ na näk. Sakin mi ca nɛn. Jɛ läni jɛ nɔ. I̱ bi ŋä näk kɛ sakin mi ca nɛn. Sakin mi ca nɛn tɔ nɔ te weni. Cä sakin du cä nɛn already. Sakin du cä nɛn already. Nɛy den kɔn thil, tin thil reasoning capacity. I can be confused tɔni tin ya tek diɛ lath kä $50. I'm sick and tired. There's such a coward brother like you. Ko thil a koran mi di tɛr bä. Cɛ jiök mɛ ruac kɔn tin nyoth ɛ ji̱n cuɛr. Cɛ jiök Andraus. Cɛ jiök kuɛn tin ci lät kä kɛ ji̱n ɛ gaat kä ba̱ny piny la rɛni. I̱ ta̱a̱ kɔr wuni. Keni kɛ kuɛn cɛ jiök kä ji̱n cɛ ji̱ la̱t tin kɔn in cä lät kä ji̱ mɛn tin ca lät kä ji̱ cɔwdä. Ci ŋä jiök hey bä kɛ luɔc ji̱ bä kɛ luɔc ji̱. Mɛ cɛ jiök lunyni kɛ ci ŋu lɛ ran ci block dä. Mɛ cɛ jiök you send them back to me. Kä mi tëë kɛ duun mi tëë lar a bä jɛ kä ji̱ ɛn ci block nä. Ci block nä, and then you went and copy messages, sending them everywhere. So when you destroy people kä messenger, ɛŋu kulɛ fear a wä ba ilɛ ben destroy kä live video. All your data tëë kä. Mäni ci di ciek du kɛ mäni i dap gaat kɛn diaal ŋa̱c kɛ. Wi̱i̱ ro̱o̱du wä yil i lo̱o̱ ji̱ ci riaŋ a riɛk. Bɛrɛ cɛn wuɔn ji̱ cupä. But bɛrɛ kɛn diaal bäkɛ lat. Ɣän mi cä raan ŋuɔk ko̱r kalas cä ji̱ naŋ kɛɛliw. Cä story du kɛɛliw tëëkä. Mi cä ko̱r nhɔk. Story du kɛɛliw tëë te dee gua̱a̱m. Mi la cieŋni jɛn a paan ŋä muktäb. Ma bi ŋɛ̈ny du kulɛ bä luɔc cäŋ ni ci ɛn ɛ lar ba ŋic ɛ wun mi buɔc ila ŋɛ̈ny dee la luɔc ɛ cäŋ. Ɛn cä ji̱ lat da̱a̱t du bä min cä wä jek kä ji̱ latdun cä lat ji̱. Mi cä ko̱r cä declare kɛ raan cä thuɔ̱k kɛ ji̱ kɛɛliw cä ji̱ go̱o̱r kɛɛliw thilɛ mi te jɔ̱ɔ̱r. Jɛn cä ko̱r nhɔkɔ mi ŋuɔ̱t ɛ ka̱n in ɛ jek la ɣän ɛ bit ciɛ kuec ji̱. Ni ram ɛ kuäthä mëë dan gat wacdan ɛ kuäthä mɛ cien ɛ loc kɛ jɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö a ram mi kuɔl ɛ wä use the enemy. Ca wä use the enemy wɛ lɛl nɛmɛ. Ɛ ram mi cä nɛn mi ca use the enemy i̱ bɛ ŋä kulɛ bä lɛl ɛ jɛ cä na luɔcä. Kä mi cä nɛn mi la ɣän a cut off rɛy tekädä kɛ cɛ damage cɛ bi kulɛ bä lɛl. Kɛ kua use ɛ gua̱n taar bɛ bän go̱r bän määth kɛ ji̱ ba kulɛ use bɛ ji̱ kulɛ bä lɛl mi cä ŋa̱c. La ɣän ya ŋuɔk ni ɣöö ŋu dääk kɔn ni cä na lat ɛ ji̱ la biɛt biɛt. Lam ci kum lath ci thuɔ̱k duel gɔ̱rä an thilɛ kum mi cä lath. But ci ŋä leny kɛ pɛl. Ci ŋä leny kɛ pɛl. Fake education lɛl yɛn kɛ ciɛtani, lɛl kɛ ciɛtani. Kɛ lat rɔm rɔ thin kɛ ciɛtani duŋ cu diɛɛr mɛni. Mi kanɛ ŋic ji̱ dhɔaran. Nyanyi Bol jani. Ɛ Nyanyi Bol cä story dɛ lat ni. Ɛni ci lul yɛl wä kɛ ta̱a̱nɛ cɛ gat ɔ naŋ ca gat luɔ̱c ni thaar pa̱a̱m. Ci gat cɛ rɔɔdɛ wä nyɔk kuɛl yɛ wä Khartoum. From Khartoum Egypt. Ɛ nyam mi bum lɔc cɛ wä lät kä Egypt la man ɛ jek ni kä yio̱w. Ɛ te ja̱a̱ŋ kä Libya. Cɛ wä stuck kä Libya jiɛc nɛy diaal ci na jiɛn kɛ ɣöö ti kɔɔriɛn kɛ ciɛtan. Ni ɛn ɛ ɣöö cä ben ɛ gua̱a̱mɛ läkäm ji̱n in ɛ bä nɛn ɛ bä ben tuar ɛn ken yɛ ŋa̱c bä ben pɛk. Ɛ jɛn ɛ ku yɛn ɛ lɛ yan piny yɛn ɛ mäcdu. Kɛ ɣöö dee cu li̱w ciɛ mëë cä dee li̱w kɛ 2017. Yɛn ji̱ gua̱a̱r yuel ɛ jɛ ram ku yɛn ɛ support ram ce̱tkɛ ram mɛn. Kä cueer ɛn kulɛ te lɔcdu kɛn dhom ɛn te lɔcdu kɛn luɔk kɛ na kuoth kɛ kɛ. Ma ji̱n ɛ ji̱n cuer. Kömi la naŋ nyin na secretly. Kä bi cu wä jiɛn ɛ ji̱n kɛ nhiam ram ɛ ci nyin kɛ naŋ. Wi̱c ɛ lat jɔ̱ɔ̱r kɛ ɛn ram mi cia gaak diɛw jɛ yɛn nɛy ti cia gaak kɛ lam. Mi tëë ram mi cikɛ gaak. Mi cia duɔ̱ɔ̱r lat yɛn ɛ jɛ la jiɛl lenyɛ. Mɛ naan ɛ cia lat ciɛ jɛn bɛ kulɛ wä la na bɛ i̱ leny bɛ nɛy diaal yɔ̱ɔ̱t ikä bɛ kɛ yɔ̱a̱t telephone bɛ kɛ yɔ̱a̱t telephone cɛ topic cɛ gɛr cɛ kuthun gɛr. Cɛ look different. So ji̱n gakdan kɔn ji̱ mɛ jiɛli mɔ ɛ duŋ kuën ciɛ duŋ kuën. Tuɔk rɔ kɛ duŋ mandan kɛ 2020. Mɛ jiök ɛ woc tädu rɛ juam mandan. Mandan mɛ ca ku nööŋ kä India mɛ ya ku luɔc jɔk duɔl wan. Ani ca ku ŋɔth ɛ nyi muɔɔr ni. Kɛ ji̱n go̱o̱r ɣöö dee man di̱t dee na ba̱ny lam jiök yɛ nyɛ pal jɛ luɛŋ kɛ walä ni wal ti kan kan ɣä naŋ duel wal bä. Ɛ ciekdu naŋ ɛ duel walä kä ciekdu kämɛ walä. Kä cu yɛn kɛ nyɔk ɛ wuɔc bä. Nɔmɔ ɔn tämɛ kä ji̱n mi ji̱n wut mi thuɔ̱k mi ciɛ ku ŋa̱c ɛ puc ɛn ɣöö walɛ ti kɛn dee man nani nya com. Col dee kɛ näk ɔ. Ci kɔn ɛ dee thuun duel walä mɔ mi ti kɛ evidence ni gɔaa. Di lɛl wa com ni wi̱i̱ ram mi te juey. Dee kɔn ɛ thuun duel walä mɔ ni dee kɔn ɛ lɛp luk. Kɛ ɣöö cɛ man na näk cɛ wal cɛ kɛ ŋun kɛ wal ɛn cikɛ lät ɛn lät kɛ ji̱ duel wal. Kä dɔktor ɛn gɔ̱r wal. Dee kɔn ɛ thuu dee yɛn kɛ ɣöö cɛ man an cɛ näk kɛ wal. Mi ti kɛ good evidence. Lakin kɛ ɣöö lɔcdu ci lam i̱ jɛ lät ɛ ɣöö nɛy ti kɔ̱kiɛn i̱ dee kɛ lam i̱ kiɛ dee ka nɛy ti jiäk. Ɛn ci gak wä kuɔth kam nyi muɔɔr kɛnɛ muɔɔr. You didn't even appreciate wek ëë ci nyi muɔɔr ɛ wä la̱t ëë cɛ yi wä luäk kɛ ŋua̱th mandan. Jäli ni ciön nyi muɔɔr everywhere too. Because you are a useless, selfish. I̱ ji̱n a liak ni ji̱ a thilɛ gat mi dɔ̱ŋ mi lar kɛ tëë mi gɔaa mi lätdɛ. Bi wä ni kɛ jɛ. Nɛy tëë ria̱ŋ ria̱ŋ diaal tëë kɔn ni ciɛ nɛn cikɛ lɛ la can ɛn tämɛ. Ni ji̱n dee ji̱ yak cieŋ kui̱ci ruac. Ciɛ mɛ kui̱ci ruac ni. Kɔn nyiee muɔɔr dee nɛy cuɔ̱ŋ kɔɔru. Thilɛ ram mi dee ji̱ yak. Ɛ nɛy ti köök kɛ $50 tini bɛ tekɛ gua̱a̱th bi $50 bɛ thuɔ̱k bi nɛy tim. Lakin ɣän cä thuɔ̱k, cä thuɔ̱k kɛ ji̱, cä ni go̱o̱r. Rɛy tɛ̈kädä. Cä ni go̱o̱r. Such a person cɛ go̱o̱r biɛ keep thiäk kä go̱o̱r bɛ ji̱ harm. Bɛ ji̱ harm. Ci ŋä lath kä mɛth. But I don't care. Bä rɔɔdä ka̱m raar kä mɛth. Wut mi di̱i̱t cur jiɛn a to̱i̱ to̱i̱ i̱ tëëkɛ gak dee kɔn nyi̱m wi̱i̱ lat gaatkä. Kiɛn yɛ lɛ wä lat kɛ tharɛ bä. Ɛŋu ya puɔ̱cɛ kɛ kacä. Kac bɛ inaŋ nikä. Raan la thuɔ̱k. A ji̱ nak kɛ jɔk thuk ɛ du. Be brave. Tɛn kɛ lɔc mi bumbum a ji̱ nak kɛ jɔk thuk ɛ du. Ci kuaŋ pal wi̱cdɛ nyuɔn kuaŋ pal ɛ dɛn ɛ rɔm ni. Ci wi̱c kuaŋ pal ciɛ nyuɔn. Ji̱n kuaŋ mi rɔɔdu kɔɔr ciɛ ta̱a̱n ɛ cual ilamɛ. Mi rɔɔdu kɔɔr ciɛ ta̱a̱n ɛ cual ilamɛ. Nyaduäni ca wä ruet kä Jubɛ ɣɔn dieel ŋot ɛ ruac i̱ ja̱a̱ŋ i̱ ja̱a̱ŋ i̱ ja̱a̱ŋ. Nyaduäni ca wä ruet i̱ ja̱a̱ŋ ɣɔn dieel. Ŋot ɛ ruac i̱ kɛ ciöt ja̱a̱ni. Rɛy nuäärä nyaadu mi ca ruet. A ji̱n gua̱n nyaal a ruac direct ɛ telephone kɛ wutdä. Mi ɛn ji̱n ɛ tɛm mi tëëk ɛ dho̱o̱l ciɛ lɛ̱ŋ mi dho̱o̱l ciɛ kueth mi nyaal ruet kä Jubɛ. Thilɛ ciɛ mani. Ɛn dee ji̱ wä gör kɛ ji̱n wut ciɛ lɛ̱ŋ. Dee ji̱ jiö tëë nyam ya cɛ rueni. Bɛ rɛ bo̱o̱ cuɔ̱ŋ la gua̱a̱ lɛ̱ŋ ruacni kɛ nɛy tɔ̱ni. Min dee diëël kɛ na kɛ puɔ̱ny wut ɛŋu. Mi ciɛ ɣöö you are thinking du cɛ lɛt ɛ gɔaa. A wan cän nyäl ɛ kɛn ɛ dee ruac South Sudan. Nɛ Salva Kiir. Raan mi a nyaadu ruet la thiec ni raan kä ciɛ muɔɔri kani. Ciɛ yuth thil ram mi lueek rɛy ciɛ läŋ, ciɛ läŋ ɛ wut ɛ wut ni pɛl pɛl. Ciɛ yuth thil ram mi lueek. Cua nyaadu ruet, cu nyaadu wä dhɔr wut ɛ cu nyaal wä nöŋ yur yɛ nöŋ ɛ Nairobi kä cur lɔ tuɔl go̱o̱ri wut. Dit yɛ kui̱c this one there is deal in it. Kä ŋot ɛ ruac i̱ ja̱a̱ŋ, i̱ ja̱a̱ŋ, i̱ ja̱a̱ŋ, i̱ ja̱a̱ŋ. Ciɛ ma. Ba yɛ lɛl di yɛn ɛ lam. Mɛ cia kac lam nhiam inɛ mɛ. Ni ɛn ɔmɔ ci yɛri tëk nyaadu. Na kɔn a nyuur. Kä culture an kɔn nuɛri. Bi wut a lar i̱ nhɔk inyal kiɛ lo̱k inyal. Bi nyaadu bi kulɛ naŋ kɛ mi clear. Kɛ run bi kuɛn nyaadu bɛ wa easy. Ɛn destroy ku yɛn a destroy ni cia cop kä ɣöö biakɛ destroy mani gaat kä. Yɛn nuääri. Nɛmɛ gui yɛn a dee nhɔk kɛ ɣöö nɛy ti working hard to destroy me. Now cikɛ step kuany cikɛ wäk gaat kä. Mëë dan ci duɔ̱ɔ̱r tok la gatdu la jek kä yio̱w. Ci gatdu cɛ wä apply kä Illuminati. Kä ŋi̱i̱c jɛ. ID in di̱i̱t in ca ŋun duŋ 10 years. Duŋ Illuminati. You support that kɛ ji̱n ram ba wä thop ala sacrifice i̱ ɛ nyapal. Yɛn ken yɛn dhɔrä däk. That why cɛn ruacɛ kä nyɛn community kä cɛ ruac kä nyɛn South Sudan. Kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ mess mi te ni puɔ̱nydä. Mi go̱o̱r ɣöö bä kɔn ruac thi̱n cɛn bä wä lat ni nyɛn ɛn ti kɔ̱kiɛn kiɛ nyɛn wec. Mi tëëkɛ mi wa go̱o̱r ɣöö latdä kɛ kui̱ wec bä lat kɛ diit. Kɛ ɣöö jɛn diit cä choose ɔ bä message dä bä thop kɛ jɛ. Yɛn nɛy ti kɛt kɛ diit i̱ they are dumb. Cikɛ dumb, we are smart enough. Mi dɔ̱ŋ cä tuar a ro̱o̱l ɛmɛ ni mëë cä ben kä wut i̱ cual Abraham wa tuar mëë wa gɔrɔ den kuaŋ support. Kɛ ɣän mi cä jek kua̱r an support an a support kɛ lɔcdä kɛɛliw. Kɛnɛ gua̱a̱k kui̱n ɛ cua wä tɔr thi̱n. A ɣöö göör ɣöö bä mi kä bä kɛ kɔn yiath piny dhɔrä. Bä kɔn bä tekɛ kar bi ji̱th kä bi ka tɔ̱ɔ̱c bä cieŋ gɛrɛ kɛ jiath ɛ lat kɛ dee thok yiëër. Bä kulɛ luny kä public bä kulɛ bän tuar. A jɛn bit kɛ ämɛni dee tuar any time. Gua̱n dhɔaarä cäŋ ɛ pɛn tuar nhɔkɛ ɛ la panan panan kä ŋot ɛ nhɔkɛ jɛ bä ɣöö dee tuar. Ɛ ɣän kucɛ la̱rä ni. Ɣöö la kɔn nyuur kɛ ɣöö wur yɛn kɔɔrä. Kä mɛ ku yɛn lɛ wur kɔɔrä mɔni. Ɛ ciɛ ku nhɔk kua i̱ ya̱rä kuaŋ ɛ wut ɛ cual i̱ lam lulɛ. Ji̱n ti kɛ evidence ɣöö gaat da̱ŋ diɔ̱k i̱ dee ka gaatkunu. Gaat la ka ŋäc män. Nɛy ni tekɛ evidence ni thuɔ̱k ɛ te wut i̱ yual lo̱l gat kuɔth ɔ. A jɛn tekɛ evidence thuɔ̱k kɛ ɣöö cɛ gaat kɛ yɛ kɛ thɛm. Kɛnɛ wut i̱ cual i̱ Abraham ni. Lakin ji̱n ti kɛ evidence ti kɛ mi thuɔ̱k. Mi dee nyuɔth ɣöö gaat kɛ gaatku kɛ ɣöö ku mi yɛn a ja̱l i̱ ɣän lär. How come ku gaat leer ku kɛ lɛ ŋäth dee ka gaatku? In which way? Kä kin kɛ naŋ DNA. bukɛ lɛ ŋäth di. Ɛn gaat Lëër. Ikɛ gaatku. Thil i̱ evidence. Ɛn ji̱n cuɛr bɔ cɛr ni kɛ mɛcdu ni lam lol. Kɛ wee cua lol gat kuɔth ni mëë gaat kɛ thɛm kɛ 2021. Yurɛ kuän gan kɛ yurɛ jɛ piny. Kur bä kɛl daw lɔr la ka ŋunɛ kɛ päth dan diɔk. Kiɛ 162 kɛ päth dan diɔk. 162 ɛ bɛr päth diɔk. Daw lɔr la ka ŋunɛ. 6 te cieŋ ni la rɔ wa daŋ wi̱i̱diɛn ni la nyɛr kinyɛ ni wa lom thi̱n. Kɛ 6 lo̱l gat kuɔth. TV in la guici kɔk lo̱l gat kuɔth. Fridge nan te kitchen ɛ yiö lo̱l gat kuɔth. Microwave nan la thual kɛ kuän ɛ yiö lo̱l gat kuɔth. Kä wanɛ nɛ tëë kɔn mi ci wä lɛp tëë lo̱l mi wi̱i̱ lɛp kɔn wi̱i̱ middle man wi̱i̱ jɛ kɔn. Ram di kɔn bi ɛn cɔw du puc cieŋ kuɛn an daa duut jɛ ram di jɛ ram di käp. Kä bi wä tɔ̱ wi̱i̱ köl tin kɔn in ca kɔk Ezekiel. Kɛ ɣöö sitara ni cä kɛ nɛn. Ɛ kɛn sitara ni tëë kuak ɛn wal ni mëë dapɛ kɛ nyakumä bä kɛ yio̱w lo̱l gat kuɔth. Kuam ni tin kɔn bä kɛn dee kuak ɛ bä ni kɛ 2011 kɛ yio̱w lo̱l gat kuɔth. Ɛ? Tëë cuɛrɛ te kui̱du. Cɛ liŋ i̱ wayɛ dämuɔɔr in cualä diɛw cɛ ji̱ kɔɔdɛ wä jiök inɛnɛ. I̱ ɣän in duɔ̱ɔ̱r mi ca wä moc kɛ yaŋ koli. Mi ca wä moc kɛ yaŋ koli i̱ kieth mɛ dee yuth thuɔ̱k. Ɣän ka̱rɛ bä liŋ ro̱o̱l dueer ɣän tëë mi cualä yaŋ koli. Ka̱rɛ bä liŋ ro̱o̱l dueer ɣän tëë mi cualä yaŋ koli ka̱rɛ bä liŋ. Kä ji̱n a ji̱ lo̱l gat kuɔth dhil yɛ kul moc kɛ yaŋ koli kɛ koli tɔ̱ la wa tɔ̱ thi̱n kɛ koli kɛ. Ayo, ka dee di cie dee di kuan rɔ̱diɛn mislead wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ka̱n kɛ mɛ nɛn. Ɛ? Ɛn ŋa̱cni ɣöö la ruɔkä ni wut mi ci wut mi yɛ dhɔm. Ŋa̱cni ɣöö mi tëë nyam ya dap mi kuɛn kɛ ba wä tëëkɛ yaŋ lɛt ɛ ka̱n ɛmɛ liŋ tëëkɛ yaŋ koli. Ka̱n ɛmɛ liŋ. Kɔlɛ kui̱ny mi tëë thi̱n a thuɔ̱k yɛn Nuääri tɔ̱ kɛ yaŋ koli. Mi la ka̱m kɛ wut. Tɔrɔ cikɛ nyin dar nyin cuäärä. Ji̱n mi go̱o̱ri thuɔ̱k. Käm ni wut ɛmɛ mi cual ja̱ŋ ɛmɛ ciɛ mani ka ŋi̱ Jubɛ. Mi ɣän ciekdu puc. Kä ti kɛ evidence ni gaat Lëëri kɛ gaatku. An cɛ history kuɛn ɛ lat yɛ yɛn nɛy diaal cɛ jiö thilɛ ŋä history mi gɔaa kɛ kuɛn. Kɛ kui̱ kä nɛmɛ kɛ kui̱ kä nɛmɛ kɛ kui̱ kä nɛmɛ cä lat yɛ. Thilɛ mi ta̱a̱ kɛ tëkdä. So mi wä raan rɔɔdɛ wä yil ɛ bɛ lany nɛ bɛ ben across i̱ bɛ ŋä ben bullying. My friend, ci lany dɔ̱diɛn ci across. Okay? So ji̱n, ɛ ji̱n cuɛr. Kuɛl yɛn indirect. Dämuɔthu ɛ cuɛr. Yɛn diaal kɛ yɛn cuɛr. Ɣän mi cä gaak kɛ ji̱ ji̱ lam. Kä ci mandan ciɛ moc kɛ yio̱w. Cɛn yio̱ku dee wä naŋ te dee mandan ta̱a̱ lɔc mi ki̱n nɛn. Cɛn yio̱ku dee wä naŋ. Kä la yio̱k kä wa kuali kä mandan bikɛ wä naŋ kɛ cuɛr. La lo̱k ni ram a yɛ moc duɔ̱ɔ̱r bi wä kac thi̱n ɛ ɣak. Mäni yɛ nɛy dee i̱ ti ca i̱ pay ɣöö cäŋ ti̱ni mandan mëë cɛ li̱w cä duɔ̱ɔ̱r dee pär wec. Nya com col ɛ yiëëd ɛlɔ̱ŋ kɛ mal. Ɣän lo̱k ɛ lia̱a̱ mandan. Mandan mëë ca ku luɔc jɔk kä Indian. Mëë ca ku ben ŋɔth ɛ nyaadɛ ci puɔ̱nydɛ cɛ rɔɔdɛ pal piny. Mëë ci gak tum ci nyamä yɛ jiɛn lo̱k bä yuɛ teni cäŋ. Mëë duŋ pi̱i̱ni Kakuma mëë yɛ rɔɔdɛ tup. Cu nyamä yuɛ jiɛn yɛ ɣɔ̱ gaatdɛ kä Kakuma. Kɛ ɣöö bɛ nyaadɛ wä luäk kɛ duŋ pi̱i̱ni. Mäni ɛ manan cɛ thiec cɛ jiök ma. Nyaadu cɛ ji̱ ŋɔth ɛ gɔaa cɛ wä a nyaadä. Ram mi ŋɔth kɛ nyaadɛ tëë mi dee rɔɔdɛ diw thi̱n. Thilɛ mi diw rɔɔdɛ. Cɛ latdɛ nya com col gɔaa la an thar ŋɔaani a thiec. Kä kɛ jealousy du. Nyi muɔr gua̱a̱k kɛn yɛ lat thi̱n nɔni. I̱ cɛ man di̱i̱t ba̱ny piny. I̱ cɛ man di̱i̱t ba̱ny piny. Ci nɛy diaal ci kɛ jakä ɣöö nyiir kɛn gat for no reason. Thilɛ mi la ku appreciate mi ca lat raan bi wä thank you. Thilɛ jɛ. La go̱o̱ri ni ɣöö bi ɛ yär di. Gat nyi muɔr mëë cɛ wä gua̱a̱k lieth Col Dɛŋ. Col Dɛŋ Garaŋ. Mëë cɛ warɛga wä kuɛn nhiam nath history Col Dɛŋ kɛ English. Gat nyi muɔr ɛn ci gɔ̱a̱r. Mëë ci ben cieŋ. Cur ben jiök ni muɔr a. Gua̱a̱ pal mi ci nɛy wä thi̱n mi naan tëëkɛ nɛy ti ca pal Dɛŋ wä kueth a. Pal Dɛŋ wut thil luɔt ɛmɔni. Instead bi ben jiɔkni muɔɔr mama. Lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Warɛgɛ an ca wä kuɛn ɛ gat nyimaarä walɛ gua̱a̱ li̱eth kɛ thok li̱ŋ li̱ni. An ci lɔcdä cɛ tɛɛth. Ciɛ dee lar. Ram mi la ku jealous kɛ kɛ mɛ gaat tiɛni. What kind of human are you? Any master behind you. Ram a bi ro̱o̱dɛ yilo. Kɛ ɣän nyɛ pal. Ram bi ro̱o̱dɛ yilo ni, I don't care. Cä yɛ cut off. Any ran cä cut off in my life. I went through a lot. Kä cä kɛ lɛl by myself. Without help of anybody. Ni ɛn ji̱ ram mi naan dho̱o̱l naan ɛn ci comment gua̱a̱mɛ mi naan i̱ ji̱n dämaar. Mëë cuaŋä kueth ɛn ɛ dho̱o̱l mi gat waydun kɛ kɔn ni̱n da̱a̱r rɛw ki̱n wä lɛm ni group lä bi music dhol ma lä bi ɛ group. Kɛ kueth ni mëë di̱i̱t ɛ cuaŋä kueth kɛ jɛ. Lakin ka̱n rɔɔdɛ jut kɛ ŋa̱c jɛ it was set up. Kɛ ji̱ gual pal ca̱ŋ kɛn ɛ te behind that set up ɛ buarɛ. Kä Kuoth Nhial ɛ jɛn biɛ loc ɛni kä Kuoth ɛ ja̱a̱n thi̱n. Yɛn palä alone. Okay? Guɛɛrkun a lät yɛn kɛ tɔ̱ni cieŋ mi a cieŋ guɛɛr mi thil ruac. Please kuaŋä päl alone. Lam lulɛ mɛ cä thuɔk kɔɔrɛ. Tribal man kä jɛn cam yio̱w oil company kä Junub Sudan. A jealousy person. Kuën a set up within the family. Okay. Yɛn ciɛ nyan ca̱r yuɔl yɛ lar nɛmɛni. Duŋdun ci rɔ tuɔk kɛ jɛ mɛ wur mɛ diɛl jɛ guecɛ gɔaa. Mɔ yɛn ɛ wä lɛl ɛ thɔl thɔl. Cɛ nyier yɛn ciɛ gar kek ca nyier ji̱ ɛ lam. Ɛ jɛn gar kek puɔ̱nydɛ jɛn nyier kɛ ni jɛ mɔni kɛ wä gar kek cɛ rɔ luäŋ tëë ni kɛ ciɛ ni tëë kɛ lat. This man is working to destroy you. Mi ji̱n dam, ji̱n gan nyan car. And then dhɔru ba däk. And if you are not dumb, please release yourself. Kɛ lam ca nyieny ji̱ la puɔ̱nydä. La wee recruit ni rɛy ti kɔ̱kiɛn la kɛ wee recruit kɛ $50. Ɛ kɛn bi kulɛ ben nyieny kɛ ji̱ mɔni. La bɛ wäŋkun a gɔaa mani yɛn dhɔl diaal a pay kuɛn ti̱ni. La bɛ wäŋkun a gɔaa. This is an evil man. Näk dämuɔɔr kɛ sakin mi cɛ nɛn. Riet duŋ jalap. Ɛn ɛ jɛn ɛ bɔkɛ ɣä kɛ ɣöö lɔcdɛ ɛ thuɔ̱k kä jɛ ciɛ dämaarɛ ni muɔ̱ɔ̱r. Yɛn nɛy ti la gui̱r kɛ jɛ mi wëë ŋä wä gui̱r kɛ yɛ ŋa̱cɛ jɛ ɛ gui̱r ɛnɛ ɛ la gua̱n tɛɛrɛ. Ciɛ dämaar. Kä ji̱n kuaŋ pal dam kuaŋ pal. You think about this. Gaat rɔm mi thil mandiɛn. Kiɛ thilɛ yɛ tin ku tin jiäk ku yɛn kɛ lɛ nɛn kä gaat. Bia kulɛ ruac jɔɔdiɛn. Ci gaat ci kɛn ɛ gaat ti cum. And that why cur dhol mɛ moc kɛ yio̱w bä i̱ tëë kɛ business mi lɛ dee online. Ɛn cɛ wä ɛn a bä la Illuminati ID. Cur ŋot ku i̱ support kɛ ji̱ nɔŋ min cɛ ku apply kä Illuminati ba nyɛ pal i̱ thok. Ɛn cɛ tëkdä cɛ kam Kuoth. Report ni kä diaal bä mäni kä tin gɔw rɛy yieekä bä kɛ jiö pal kɛ kui̱rä ta̱a̱ rɛy rikä. Bä pal puɔ̱nydä kä bi na pal kɛ kui̱dä. Kɛ bä bä raar rɛy problem ni ti̱ti̱ni. Nɛmɛ jɛn dhɔrä jɛn kɛt dee di̱t nani one way ticket to Twic East. Kɛ cien bi loc kä ji̱ nyɔk ji̱n kuaŋ pal. Thiaŋ ni ɣöö baŋä rɔm kɛ aged care gua̱a̱m bi li̱w kɛ aged care. Mi cä thil cɔw. Lakin cien bi thil cɔw. Nɛmɛ ɛ jɛn dhɔrä mɛn bä dɔŋ thi̱n one way ticket rɛy dhɔrä mɛni. Kä Twic East land. Mëë ci maar mëë li̱w cikɛ yuan mɛni kuäär Twic East. Kuäär community duŋ Twic East cɛ ŋä yɔ̱ɔ̱t kä. Thilɛ ram mi te lɔcdɛ kɛ ɣöö i̱ Nuäär. Ca ŋä guic ala Nuäär ikɛn. Why ji̱n? Ruacɛ i̱ Nuäär i̱ ja̱a̱ŋ, i̱ Nuäär i̱ ja̱a̱ŋ. Yɛn dämuɔɔr i̱ kuaŋ pal. Why? Kɛ kɛn yɛn nɛy ni kɔn tin cam kɛ yio̱w. Yio̱w riɛm kɛ kɛn yɛn cam kɛ tɔ̱ni. Ŋu cia mac kɛn bia wä rɛy Nuäärä. Bia na lɛ wä luäk kɛ ko̱r mi kɛ yɛn Nuääri. I̱ Nuääri ja̱a̱ŋ, i̱ Nuääri ja̱a̱ŋ kä kɛn yɛn nɛy tin cam kɛ yio̱w riɛm kä Jubɛ. Ji̱n kuaŋ ti rɔɔdu. Ti rɔɔdu gɔaa. Ca nyaadu ruet kä ŋot i̱ ruac i̱ ja̱a̱ŋ i̱ Nuäär, i̱ ja̱a̱ŋ i̱ Nuäär. Kä ji̱n ɛ ji̱ raan Cirillo, raan Thomas Cirillo, ji̱n rebel. Kä Twic rɛy Jubɛ. Nyuɔn wi̱c journalist la guɛ̈r kɛ mi jiääk ɛ walɛ bi apologize run ala yɛn ɛ yiɛn ɛ dhɔru. La lɛri mi jiääk ɛ walɛ mi kɔn nyuur bi wä ca duer kä bi ɛ nyɔk ɛ lel run. Bi riɛk dɛ nɛn ɛ piny. Kä mastermind kɛ run. Ɛ kuäär kɛ Junub Sudan. Such a people ci kɛn dee lead. Kan watdä kan ɛmɛ sell out. Dak ruacdä. Lakin la ɣän duɔ̱ɔ̱r ɛ ŋi̱c ɛ nan cäŋ biɛtdä cä nɛn. Lul yuel ni nɛy tëë la jiɛc ro̱o̱l ɛmɛ dee la wa ka̱m kɛ telephone. Ŋäc kɛn ɛ wun mi ci dɔ̱ŋ. Ɛ ŋot ɛ gui̱i̱rä kɛ ciöt wut ɛmɛ di̱i̱t. Jiök ɣän ɛnɛ berɛ mi wi̱i̱ ben kä Jubɛ bi kɔn bä ruac bä ji̱ bä la̱t tin kɔn tin diaal in ci guur kɛ tin jiäk ti cɛ la̱t kɛ kui̱du. Do I need to gossip with you about Lul Yuet? Why do I gossip with you? Ɣän kɔn ɛ Lul Yuet ruac nɛy ni ciaŋ mi tëë mi ɛ lo̱k ɛ bä jiö Lul Yuet nɛmɛ cä lo̱k kä ji̱. Bi nɛy ɛ la̱t. That how family talk. Mi tëë mi ci lo̱k kä raan bi raan jiö nɛmɛ cä lo̱k kä ji̱. Instead bi wä gui̱i̱r raan. Nɛmɛ jiɛn yiɛn bi yiɛn cieŋ. Bia ku lɔ guic yɛn nɛy den kɔn ŋot i̱ kɛn i̱ ji̱ raan an cɛ thuɔ̱k kä ji̱. Okay, cɛ thuɔ̱k kä ji̱. Guayɛ tɔ dee niɛk ɛ niɛk guayɛ tɔ mandan tɛɛk. Min ci mandan cɛ jiɛn. Mandan bä ti̱i̱ kɛ tet kä lia̱a̱dɛ. Ti̱i̱ kɛ tet kä lia̱a̱dɛ kɛ ɣöö bia ma̱a̱rɛ du bia lɔ tɛth ni ɛmɛ ci mandan li̱w. Ɛn ci tɛth a ma̱a̱rɛ kä yɛ tok ɛ ŋot na te na cieŋ ji̱ liɛth. Mandan mëë i̱ puɔ̱ny nɔ ku gua mëë a ŋɔth ɛ nyaadɛ la ɣän kɛ ben a ka dhɛr, sorry. Mëë ci nyaadɛ ku jiɛɛn nyaadɛ tëë palä kɛnɛ cië Lul Yuel tekɛ palä ni ciaŋ. Ta̱a̱ palä gua̱a̱mɛ ni ɛ report ɛ thop ni ciaŋ luaak Kuɔth ŋäc ji̱ luaak Kuɔth ɛ palä kɛ kui̱ maar. Ci puɔ̱ny man di̱i̱t cɛ gɔaa. Ji̱ ram ɛ nööŋ dep ga̱ny kä Nathir. Ɛn ca dep ga̱ny ca nööŋ ni kä Nathir kɛ kuac ji̱ guɔ̱ɔ̱r ɛ gɔaa. Dep ga̱ny ɛ ciɛ ta̱n. Ɛ mi ba ben yiɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca bi luäŋ kɛ put. Dep ga̱ny mɛ ca nööŋ kä Nathir ɛn yɛ naŋ wi̱i̱ duëël nhial. Master evil. Dep ga̱ny ciɛ naŋ wi̱i̱ duëël nhial. Man an jɛ tɛ juɔ̱ŋni diɔ̱ŋ mɛ a dep ga̱ny ca nööŋ kä Nathir. Ɛn cɛ li̱w. Ni ɛn dɔktɔr in tui̱n man an bä kɛn ɛmɛr ben duel wala ba nɛn nɛy ti la man an ɛŋɔ̱ɔ̱th. Ɛ ji̱ la wa ruac kɛ dɔktɔr ni kä office dɛ kan ɛmɛ liŋ i̱ tëë kɛ patient mi ca bä ben guil ɛ dɔktɔr. Ɛ dee na yuat ɛ tëë ti la wi̱i̱ ɛnɛn ɛ i̱ pay, yes, dee yɛn ɛ pa̱a̱r ɛ waydun yɛn nɛy dee ci yuat cɛn ɛ lo̱k. Lakin wut ɛmɛ evil. Tëëkɛ tet dhaadu kä lia̱a̱ waydun. Ni ɛ man di̱t ɛ ciɛ li̱w dhɔr nya com Lul nya. Lakin gö tëëkɛ amaarä mi tɛthɛ kɛ riɛm man di̱t ɛ jɛn ɛ ɣöth ɛ man di̱t dhɔr mɔ man di̱t li̱w thi̱n. Lam. Biɛ nɛni kɛ waŋdu. Biɛ nɛni kɛ waŋdu. Nyin ciɛ täänädu. Mi ci ji̱n kɔn raan luaak Kuɔth kä nɛy di kɛn ji̱ raan luaak Kuɔth, now you are not. Ji̱n evil man. Jɔ yuel jan yɛn jan tɔ̱ɔ̱cɛ. Ani jiɛn dhɔr buɔ̱m mëë jäk ɛ lia̱a̱thin. Jɔk ni ɛn ni ɛn di ɣöö ɛn a jiök ɛn ɛ ca̱ŋ ɛ tuɛth. Nɛmɛ ciɛ juey. Yɛn nɛy dee wa kuɔ̱mɛ rɛy apartment ɛn ɛmɔni bia nɛn bia rikun nɛn soon. Ji̱n wut ɛ dɔ̱ŋ ɛ ya ɣööth cäŋ ɛn ciɛ ku thuŋ nɛn ci gatdu yɛ na wä lɛl wi̱c caarɛ cieŋ i̱. Mëë riɛk gatdu tuɔɔk ɛn ɛ ya ɣööth cäŋ ji̱n ci cieŋ guäl ɔn tɛ. Mëë ma li̱w kä ci jɔk cɛ nuäŋ. Guicɛ gɔaa bä min bi tuɔɔk kä ji̱. Cieŋ ɛmɛ mi cɛ thil luɔtdɛ ca cieŋ mi bi ram kɛl bɛ cieŋ bɛ däk bi na biɛt ɛn cɛn bi biɛt. Ci kɔn thuɔ̱k thilɛ nɛy ri göörä lat kɛ kamdan kɔn ji̱. I'm done with you. Kɛ ram mi gua̱n kacä mi ci duɔ̱ɔ̱r wa lat kɛ thuɔ̱kdɛ. Why do I waste my time? Ɛ ɣöö bä ji̱ käp i̱ ji̱n relative dä. Kä ram mi ku ji̱ tɛɛr la wa göörä bɛ wä cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. Why do I take you i̱ ji̱n dämaar? Tëë nɛy di cieŋ di thil gaan manikiɛn. Ɣän bi video dee bɛ cuɔ̱ŋ a gua̱a̱mäni. Ɛ jɛn a göörä bä bä ruac thi̱n wut ɛmɛ ɛ ciɛtan. Yɛn nɛy den gupɛ kɛ $50 i̱ bia ko̱rä wa tɛɛrɛ. Bia riɛkdɛ nɛn soon. Kɛ ram mi ci thuɔ̱k la rɛy tɛɛkɛ ɛ ciɛtan. Ji̱ luaak Kuɔth ci kɛn ɛ cieŋ ala ji̱ ka̱a̱cni. La lat i̱ thuɔ̱k Kuoth la mocɛ ni ji̱ kɛ ɣöö bi ji̱n ɛ gua̱n thuɔ̱kni. Ca mocɛ ni ji̱ kɛ ɣöö bi ji̱n wa gua̱n kacä. Kä ca jakɛ ni ji̱ kɛ ɣöö bi tëk nɛɛni ti kɔ̱kiɛn i̱ biɛ wä yar la jakɛ ni tëk nɛɛni ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bɛ gɔaa. Ɛ? Yɛn mäni kä rɛy yieekä. Ɛ jɛn nɛmɛni. Ɛ jɛn ɛ ba bä lat kɛ Lucifer mëë yi gaa kɛnɛ Kuoth ca yuɔr piny. Canɛ ciɛtani canɛ bi kɛ bi keep kä family ca kɛ lat. Ɛ kɛ lat kɛ ciɛtani na nyieeny kɛ kɛ kɔn ji̱ yiëë kä nyieeny nɛ kɛ ciɛtani. Cuanɛ kɛ tɔ̱w. This man is evil. Reason ɛ gua̱a̱rɛ ji̱ message cualɛ ji̱ lam falata tëë story mi cä liŋ kualɛ kui̱ny mi ɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö cɛn ɛ ŋäc kanɛ ni dap by that time. Kä cɛn maar bɛl kɛnɛ gua̱a̱r kɛ ɣöö that time thilɛ duel wal. Mi ɛ thuɔ̱k ɛ puc ji̱ ci na wä kä falata. I̱ ca wal piɛny wä go̱o̱r thi̱n wal dee kualɛ bän daam mi ji̱. Mi ɛ thuɔ̱k ɛ puc falata lɔ ma go̱o̱rɛ jɛ yɛn ɛ guur. Mi ka̱n nyin kɛ mi ka̱n kɛ yuɔr piny yuɔr kɛ piny. Kä mi thuɔ̱k ɛ puc tëë falata mi na wä kä jɛ mëë ba i̱ kulɛ bän dap. Go̱o̱rɛ jɛ ɔ bia pal a pal kɛ jɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱n ɛ ji̱n ciɛtan fully. Ram mi ci ji̱ guic mi i̱ faith guic inɛ. Thilɛ faith Kuɔth mi te ji̱ ɛ faith ciɛtan min te ji̱. Ɛ jɛn ɛ luɔtdä min cuarɛ ji̱ falata mɛn kɛ jɛ. Falata mɔ mi ken yɛn ɛ kam nyin kɛ kam ɛ nyin kɛ. Falata mɔ ni mi kuɔc kɛ gua̱a̱dɛ mi ɛ thuɔ̱k ɛ puc. Cualɛ pal ɛ na pal. A ciɛtan ɛmɔ a pal kɛ jɔ̱ɔ̱r. Puɔ̱nydu tëëkɛ ciɛtan mi di̱i̱t mi te thi̱n kɛ ɣöö thilɛ mal mi te rɛydu. Everything pretending, everything pretending. How come a big man like that will live his life pretending? Be you. Cieŋni la ji̱n. Jäli te wi̱cdu nhial. Ɛ? A rich man mi Kuoth ɛ luäk kɛ bɛ 5,000 ti te wi̱c a month. Cieŋ te wi̱cdu guŋ guŋ ɛ kɛ ɣöö bi lɛl i̱ bi inside ni kööri kam ni nath. Why? Live freely. Cieŋni te wi̱cdu cuŋä. Kɛn guur leni ti la jiäk kä message ni tɔ mi guur leni ti nhɔakɛ ji̱ ma dee jiök ji̱n gua̱n kacä. Ɛ? Cien bä gua̱a̱mɛ kɛ ɣöö bä ji̱ ciɛny kɛ ɣöö cien dee luäŋ kɛ ciɛny. Guur leni kɛn dee ruac kɛ ji̱ tɔ̱ni dee inyuɔ̱ɔ̱r. Jɛn diri ciɛny gulɛ bänä kä ji̱ ciɛ ɣän. Lakin latdä ni ɣän kɔn ji̱ ci kɔn thuɔ̱k. Kɛn ɣöö bä i̱ bä la na ɣöö ji̱n ciɛtan nɛy diaal la yɔ̱ɔ̱t i̱ talponi. Ciɛ ji̱ raan. Lɔcdu yɛ thia̱a̱ŋ ɛ jealousy ci muɔ̱n kä yikɛ bath thilɛ ŋä mun ma walɛ. Ci cu diɛ naŋ dɔɔr nyaanyi buɔlɛ dɔɔr ŋa dɔɔr. Ɛ? Ram mi ci dee wä loc ɛ thok di cäŋ la muc ɛ jɛ kɛ riɛk. Ni cu diɛɛr mɛ yɛ naŋ Turkey yur yo ja̱a̱l ci ran la jiök nɛy diaal ci cu diɛɛr ɛ nyuan. Ɛ wa dhal latdɛ kä Turkey ɛ wa la wi̱i̱ ni jɛn. Ɛ? Mëë ci music dee tuɔɔk bä la an live video ni a lɛl mëë ta̱a̱ kä Alice Spring kɛ yɔ a liŋ ni ɣän Nyapal cɛ yɔ̱ŋ. A cɛ yɔ̱ŋ, cɛ yɔ̱ŋ, cɛ yɔ̱ŋ, Nyapal cɛ yɔ̱ŋ. Ɛ? Ɣän mi cä ku yɔ̱ŋ ɣän nyi muɔɔr di wa guiir ni. Ci ŋä dee lɛ cɔl ban yɔ̱ŋdu ni ŋä lɛ bä rialikä. Kɛ ɣöö cä yɔ̱ŋ mi cä yɔ̱ŋ kɛ ɣöö cä ni kɛɛl ɛ gaatkä kä cä thil cieŋ. Ci dee lɛ rialikä. Diri wa guiir ni. I̱ yɔ bi ben gua̱a̱r ɛ message destruction. You are mad. Kɛ message ni ci lɛ nyuur kɛ ɣä bä bi ŋä lɛ thiec bä mi cä yɔ̱ŋ puc nyi maar kɛ ŋu ci ji̱ yɔ̱ŋ. Ci mär nyuur kɛ ɣä bi ŋä thiec. And rouse iŋu yɔ̱ŋ ɛmɔ. An dee ji̱ ki̱p di ji̱n dämaar ciɛ ji̱n dämaar. A täämɛ kua ben live ɛn i̱ ɣöö bä nɛy ti kɔ̱kiɛn bä tëkdiɛn bä ben sääp. Ram mi li̱ŋ bɛ ji̱ a dil ɛ guec ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö tɛr ɣöö mi ci tɛɛr kɛ raan cɛ halfway cɛ jɛ go̱r. Go̱r jɛ bi raan tɛɛr kɛ ji̱ in full heart. Kɛ ɣöö mi wä raan lɛl halfway. Bi tëkdu bi ɛ bath ji̱ ram ɛmɔni a lat ɛ ji̱ gɔaa. Ɛ? Cɛ halfway go̱o̱r tɛr duŋ wur mi yɔl lam. Kɛ ɣöö min cia la la wa ciɛny bɛ look different kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mi ci wä wi̱i̱ ruac ba wä jiäkni yic ji̱n gua̱n durä. Ɛŋu dee nɛy diaal di gaak ji̱ dee kɛn yɔc ji̱ dueer mɔni. Min cia lat yɛ raan bi ɣä gɛr bɛ wä look a lot different. Kä ba ji̱ ŋäth kɛ ɣöö ci ro̱o̱d rɔɔk kɛ ciɛtan kɛɛliw. Yɛn ɛ bia tekɛ mal. Ba bä la̱t ni yɛ wut ɛmɛ yɛn ji̱ community. Mi ti̱i̱ kɛ raar rɛy dhuaarun mi ciɛ ram ɛmɛ. Kua highlight kɛ ɣöö nɛy di̱i̱t kɛ nɛy ti la mal riŋ i̱ wa kuäär go̱o̱rä kɛn i̱ wa community ruac i̱ wa luaak Kuɔth ruac i̱ bi nɛy ministry i̱ bi nɛy ŋun ŋuni. Do you think nɛy ti tëë mal mi dee wä nööŋ kɛ rɛy community kiɛ tëë mal mi dee wä nööŋ kɛ rɛy wec? Ram mi nyiir i̱ jiec man. Thilɛ mal mi dee wä nööŋ. Kä yɛn ji̱ gua̱a̱r lueelɛ kɔ̱kiɛn la ri̱ŋ kä ti̱ni ram ɛ käm ni juac waŋdɛ raar kɛ nhiam bi kulɛ ben kä. Yual ti ɛ gaat wäl diɔ̱k ti te tääk. Thilɛ ko̱r mi ya mär wä thi̱n kä kui̱ yɛn ko̱r kui̱ yɛn ɛ kuɔɔth piny. Ci raan kac kä tuŋ mɛ walɛ ci raan kac kä tuŋ mɛ run. Ni yɛn ca da̱a̱ gör kɛ ni yɛ dhɔr mi di̱i̱t mi ciɛ dhɔr mɔni ɛ kua̱r. Kɛ ɣöö bi yɛn kɛ ben support. Ya̱ nɛy di ciɛ nɛy di kä society go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ba kä ŋa̱c. Lɔcdɛ ɛ thuɔ̱k kä lam. Ram mi wä ben ni te lam bi bɛ la ri dämaar. Ni yɛn nɛy diaal ɛ te kɔɔr lam te yɛn kɛ rik yɛn diaal. Kɛ ɣöö bɛ yɛ kulɛ keep kɛ rikkun. Tha̱a̱ŋkun mänkiɛn yɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋkun kɛ ɣöö bia yio̱w duel wal ben go̱o̱r kä jɛ. Tha̱a̱ŋkun thilɛ kɛ lät. Kɛ ɣöö bɛ yɛ gaatkun bɛ naŋ duel gɔ̱rä kɛ yio̱w ciɛ ta̱nä. Ɛŋu cɛ jaŋni ji̱ kɛ ɣöö bi rɔɔdu luäŋ ni dee imɔ yio̱w lep rɔɔdu business kɛ. I̱ bɛ yɛ kulɛ keep kɛ ɣöö bia ko̱rɛ bia kulɛ tɛr. Ji̱n Kuaŋ Pal luääk rɔɔdu kɔn lam. Kɛ ŋa̱c jɛ bia ɣä ɛn ap zaatu la bia rɔɔdun wä näk kɛn kɛn ciɛ ta̱ni kun tɔ̱ni. Luäk rɔɔdu kɔn lam. You think cäri gɔaa a ji̱ ca use a wut mi cäri kɛ ji̱. And thank you ci blessing ɛ ci kamä cä jek. I'm happy with Abraham Dut. Thank you for that. Mi ciɛ ku nyɔk wä la show ciɛ ku nyɔk cɔk cɔn i̱ rɔɔdu nyɔk riet la gua̱n tɛɛrɛ instead of wä dee kɔn rɔm ni gaat kɔn, it's up to you. Lakin kuëlɛ määth cuerun ba lat. Ani jɛn ji̱ Kuɔth bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ a gua̱a̱mani. Ɛ jɛn a ba lat. Nɛy ti ciɛ nɛy ti kä kuan clean kä family bi wä kä community bi kɛ wä nyɔk clean bi rɔ kulɛ nyɔk wä kä South Sudan bi kɛ kulɛ wä clean up. Ɛ jɛn bi wec tekɛ malä. Kɛ ɣöö mi tɛk kɔn kɛ ba ka nööŋ ɛ muul muul. Do you think tëë change mi dee kɛn mi nööŋ kä community kiɛ tëë change mi dee kɛn nööŋ kä family, such a people? Music dee la ŋa̱rkɛ. Kɛ jealousy, just jealousy. Bi tha̱a̱ŋ nath baŋ lɛ ben ji̱ ayo dee ci kulɛ pay kam raar ɛ jɛn gɔaa ni jɛn ta̱a̱ la lɛl kɛ music. Huh? Kä ta̱a̱ kɛ run rɛy tuarä. Just for me to feel bad. Bä latdä bä look down. It will never happen. Ma kapɛ tuar cuɔ̱ŋ ɛ jɛ mɛni. Go̱o̱r nɔ bä tekɛ mi bi ben jiath mi te thok yiëë rɛy dhɔaarä. Ciɛ mɛt is there like that. I'm okay with ja̱a̱ŋ. Cä tëk cä ben jek rɛy ja̱a̱ni. I thank God for that. Kä ken kɛn ɛmɛ jiɔk i̱ ji̱ Nuäär ka̱n ɛmɛr kuɛth i̱ Nuäär, i̱ Nuäär, i̱ Nuäär thilɛ jɛ. Ɛŋu kui̱ yɛl ɛ wä di̱i̱r ɔ ni dho̱ri̱kun i̱ ja̱a̱ŋ, i̱ ja̱a̱ŋ, i̱ ja̱a̱ŋ, i̱ ja̱a̱ŋ. Ram mi jɛn inɛnɛ ciɛ mɛ la yɛ wa jiök mɔ duŋ kuën thilɛ duŋ kuën. Kuën ɛ ɣöö bi ciɛ mɔɔrä bikɛ tɛm i̱ cam kɛnɛ. Ciɛ mɔɔrä mi ci kɛn mɛn cam kɛnɛ yi kɛn ɛ go̱o̱r is up to them mi nhɔk kɛn i̱ kuël. Ba cɔw dee nhɔk kä public ɣöö bɛ na kam ŋɔak. Kä private. I̱ yɔ kä public. Hey, ɛ ja̱ŋ. Huh? Ni ɛ lia̱a̱ maar 8,000 cɛ kɛ use ɛn wur jäŋ ɛn ɛmɛni. 8,000 cɛ kɛ use. Ɛ jɛn pɛy pal Egypt. Ɛ jɛn pɛy pal Kenya. Ɛ jɛn pɛy pal rol bunyni. Ɛ jɛn lɛl pal duŋ Australia guamni. Yio̱w tëë ca ŋun ɛ nɛy tëë la guɛl kä Australia ca kɛ jäkä yɛ yɛn ji̱ Juba. 8,000 cɛ kɛ spend. 5,000 cikɛ wä gua̱th pal i̱ tɔ̱ni ci tha̱a̱ŋ yɛn cikɛ wä kä ti kɔ̱kiɛn. Kä ŋuɔ̱t ɛ ruac na i̱ ja̱ŋ, i̱ ja̱ŋ, i̱ ja̱ŋ. A wa ja̱ŋ ɛ nyin kɛ cam kɛ piny, lakin kä public a wa lat i̱ ja̱ŋ. Ni ɛ nyin ci yio̱w da̱a̱n di jäk. Ni ɛn ɣöö bi nɛy maar kɛ ciën tuacdu wä ciën nhɔk. Mëë cä yuan mëë gat nyimuɔ̱ɔ̱n thu mëë cɛ li̱w. Cä yuat göör ɣöö dee ruac kɛ nyimuɔ̱ɔ̱n thu dee ka̱m duɔ̱ɔ̱r. Mëë ciɛ liŋ ni cä yuat cä nyimuɔ̱ɔ̱n thu yɔ̱ɔ̱t kä. Kɛn ben i̱ ji̱n a yɔ̱ɔ̱ nyalɔ̱ŋ mi tëëkɛ 300 jiɛn kɛ kä gaatkä. Ala lo̱k ni ɣöö bä yio̱w bäkɛ jɛ kä nyimuɔ̱ɔ̱n thu kɛ ɣöö ba wä lar i̱ nɛnɛ man cua kär. I̱ ji̱n bi ti diaal lɛl ɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci nɛy maar kɛ ciën tuacdu i̱ ji̱n kä rɔ bi maar ɛ kä mɔ. Ɛ? A ram mi tëëdi. Na dee kɛ yu jiäk deri yu gua̱a̱ ku gɔɔy lɛ jäŋ i̱ ji̱n kä ruaadu. Bia tekɛ mal ɛ jɛn ɛ bɔkɛ ɣän ɛmɔ ba ben nyuɔ̱th ni yɛ wut ɛmɛn ɣöö mi cɛ thiëëk ɛ ji̱ dil yɛ guic ɛ gɔaa. Dil yɛ guic ɛ gɔaa is driving something against you. Kä mi ci gaak ɛ jɛ cu gaak ɛ jɛ halfway. Bɛ ji̱ näk, bɛ ji̱ näk. Bia tekɛ mal. Ci nɛy thuɔ̱k kɔn ɛ jɛ thilɛ maar ɛ mi göörä mi wä yɛn ɛ wä nɛn ciɛ dämaar. Okay? Bia tekɛ mal. Lul yuel bä cä lat ɛ kɛ 2021 ni tɛn ɛ gak kɔn ɛ gat i̱ yɛ jiöŋ ɛ kɔn gat Nyacom. So ci Nyacom cɛ jiɛɛn. An kɔn ɛ jɛ ci nɛy thuɔ̱k. Ci nɛy thuɔ̱k. An i̱ jɛn. Ci kään kɛ ɣöö Nyajuɔk i̱ luäk cäŋ ɛ cän i̱ yiɛn kä Kinyɛ. Cɛ ŋä luäk ɛ Nyajuɔk bä cän dee ben kä live video, but cɛ lo̱k. Yɛn nɛy diaal ɛ ci ŋä luäk nɛmɛ cɛ lɔcdä cɛ yar ŋuäni ɣöö bä release. Kɛ ɣöö bä kulɛ yiëë. Kɛ ɣöö this man want to kill me, go̱o̱r ɣöö näk ɣä. Kä yɛrɛ gaat kä go̱o̱r ɣöö bi gaat kɛ bikɛ jiäk. Kɛ ɣöö cɛ rɔ cuɔt kamdä kɔn ɛ gua̱n gaan kä. Ciɛ go̱o̱r bi nɛy jiäk gaan bi nɛy kɛ nɛn kɛ ɣöö dee gaat kɔ pi̱i̱th kɛ ma̱a̱t. And then yɛn ji̱ gua̱a̱l yuelɛ kɔ̱kiɛn it nyɛ paal, inyɛ paal, ram mi ruac inyɛ paal, inyɛ paal. Gaatkun kani la kuaŋä disturb wäär kɛn cäŋ däär kɛ talponi. A jɛn ta̱a̱ go̱o̱r yɛn ɛ bi gaat kä bä bikɛ te nɔnɔ. Bi tha̱a̱ŋkun wänɛ nɛ ɛ ɣöö ken yɛ la̱r nɛy inɛ dee na cuɔ̱ŋ kɛ ji̱. Tëë ram mi dee riɛk nyɛ däman dee rɛ kui̱c ɛ ruɔ̱c nyɛ däman rɔ riɛk ɛmɛnɛ nɛ wëë kä jɛ ilɛ dee wä thol ina kɛ thäp. Mɛ cä ku la̱t yɛn täämɛ cu yɛn ŋu lɛl. Ta̱a̱ run dhieec na rɛy dhuaar ja̱a̱n inɛ mɛni. Kä lam kuɛ tribal kuɛ jɛ practice i̱ ja̱ŋ Nuɛɛr, i̱ ja̱ŋ Nuɛɛr all the time. So ɣän thilɛ ŋä problem kɛ ɛn raan. Problem dä kɔn ɛ lam jɛn jealousy dɛ kɛn ɛ cueerɛ kɛn ɛ wä pɛɛl rɔɔdɛ raan luaak Kuɔth kä ciɛtan. Ciɛtan ɛ ci na thuk dhɔlul yöl. Ca ciɛtan mɛ dɔ̱diɛn ca bi nyɔk a law, ca bi expose. I̱ bɛ na nyɔk näk. Nyaruɔt cɛ li̱w, ci kee lul cɛ li̱w, ci gan nyi bulul cɛ li̱w näk ɛ ciɛtan kɛl mi ca jiök i̱ ji̱n ciɛtan. Ba ciɛtan mɛ dɔ̱diɛn ba nyɔk ɛ lel, ba nyɔk ɛ päl ɣöö bɛ na näk. Ani jɛn ci ruacdä cɛ thuɔ̱k bia tekɛ mal ci nɛ thuɔ̱k kɔn jɛ wieŋä guiir kɛ ji̱, guiirä kɛ ji̱ la enemy ciɛ dämaar. Bye.